Kuyakuyninmi paskaruwanku, hawkayayninmi huntaykuwanku. Diosmi hapin yawarninwan pampachaspa kusikuyta qukun. Dios Tayta qispichinqa mirayniykita, atiynin kuyayninqa mana tukuqmi. Dios Tayta qispichinqa mirayniykita, sapa wawapim kachkan saminchakuynin. Dios Tayta qispichinqa mirayniykita, atiynin kuyayninqa mana tukuqmi. Dios Tayta qispichinqa mirayniykita, sapa wawapim kachkan saminchakuynin. Diosmi qispichinqa mirayniykita. Hatun huñunakuy, allin willakuy, 31 wata. Dios. Aylluymayaki chayaramuptin, atiyninwan qispichiwanku. Kuyakuyninmi paskaruwanku, hawkayayninmi huntaykuwanku. Diosmi hapin yawarninwan pampachaspa kusikuyta qukun. Dios Tayta qispichinqa mirayniykita, atiynin kuyayninqa mana tukuqmi. Dios Tayta qispichinqa mirayniykita, sapa wawapim kachkan saminchakuynin. Dios Tayta qispichinqa mirayniykita, atiynin kuyayninqa mana tukuqmi. Dios Tayta qispichinqa mirayniykita, sapa wawapim kachkan saminchakuynin. Diosmi qispichinqa mirayniykita. Hatun huñunakuy, allin willakuy, 31 wata. Diospa qispichinqa mirayniykita. Kay 17. Aylluymayaki chayaramuptin, atiyninwan. Uchuychaymantam yacharqani rikrachaypa mana atisqan apayta. Llakiymi karqa sapa kuti kawsayniypa llantun hina. Watakunamanchiki chinkanqa nirqani, ichaqa punchawkunam sayaruq hina tarikurqa. Sapa yuyariy, sapa wiqiy chaqchusqaymi sunquy ukupi qillqasqa hina qiparqa. Chayraykum kay mana kachariy atina qipita apachkani. Wakin punchawkunam kutimun ñawpaq yuyariykuna nanaykuna hina. Tayta mamaypa qaqchanakusqanmi huntarin yuyayniyta. Imatataq kay horaskama ruwamurqanki, runa? Ama rabiachiwaychu, ñuqapas llamkani sapa punchaw. Sapa puriyniymi huk takanakuy hina kay mana rikuy atina qipiwan. Ukuypin huk hijo niwan, manam atinkichu. Kallpaypas pisirinmi, yuyayniypas sinchitam atipawan. Pisiparuniña qammanta. Pero amayá saqiwaychu. Pisiparuniñam. Ama saqiwaychu, amayá saqiruwaychu. Chaymantam tukuy imapas huk maqay hina kutiriramuspan urmarachiwan. Urmaruspayñataqmi chaylla tariruni huk kusikuyta. Allin willakuy sunquyman chayaramurqa. Diosmi qispichinqa miraynikikunata. Tantiakurqanim chay qipi amaña sunquypi takyananta. Hanaq pachata qawarispaymi achka watamantaña kunan kusirikuni. Kunanqa manañam sapallaychu purini, qispichiqniy Cristowan kuskañam purini. Aylluy mayaki chayaramuptin atiyniwan qispichiwanku, kuyakuyninmi paskaruwanku, hawkayayninmi huntaykuwanku. Diosmi hapin yawarninwan pampachaspa kusikuyta qukun. Dios Tayta qispichinqa mirayniykita, atiynin kuyayninqa mana tukuqmi. Dios Tayta qispichinqa mirayniykita, sapa wawapim kachkan saminchakuynin. Dios Tayta qispichinqa mirayniykita, atiynin kuyayninqa mana tukuqmi. Dios Tayta qispichinqa mirayniykita, sapa wawapim kachkan saminchakuynin. Diosmi qispichinqa mirayniykita. Nanaymantam hampiwan, Taytallaymanmi ripullasaq, kuyaqllaymanmi iñipakusaq, kancha wasinpim yachakusaq, wiña wiñaypaq takipusaq. Kay pachapiqa waqaylla, kay mundopiqa llakilla, millay huchalla Dios, hermano anchik pasaykamunqa, amén. Aykam saludanchik ñañanchikta, ale, gloria a Jesús. Amén, gloria al Señor. Ñañaykuna, turiykuna, Dios taytaq sutinpi saludakamuykichik. Gloria al Señor, hatun bendición nuqapaq kaypi sayaykuy qankunawan kuchka. Tayta Diosta yupaychay, amén, gloria al Señor. Chaynaqa ñañay, ñawiykita qimchiykuspayki makiykita altoman uqariy, gloria al Señor. Huk watatawan Tayta Diospa misericordianpi kaypi kachkanchik, gloria, aleluya. Gracias Taytallayni, gracias Señor. Kay wasikipi tarikusqaymanta, kay qan adorasqaymanta, Señor, gracias. Quizá unqusqapas hamurunchik, quizá imatapas saqiykuspa kaypi kachkansi, gloria Señor, pero qan tomay controlta Taytallay. Qampaq aparamuni kay sunquyta chuyanchaway. Quizá nanaypi tarikuni. Quizá sasachakuypi kachkani, Señor, qanmanmi aparamuyki kay cargayta. Gloria qanman kachun, sutiyki yupaychasqa kachun. Aleluya. Huk punchawtawan yupaychayki, Señor, misericordiaykipi. Huk punchawtawan niki qam Diosniy kasqaykita. Kayqaya kaypiraq kachkani, niñañay turi. Kayqaya kaypiraq tarikuni. Sumaq sumaq wasikipi qanta yupaychaspay. Kaypi kachkayku, Señor. Hatarichiy kay qichwa rimay llaqtaykita, Taytallay, pusamuy wakin mana hamuqtapas. Gloria al nombre de Jesucristo. Makikiwan aywariway kay llaqtaykita, Señor, uqari. Aleluya, gracias Señor, gracias Taytallay, kuyakuynikiqa suma suma. Ancha hatun atiyniyuq Diosniy kasqaykitan kunan nimuyki. Manam kanchu qanmina huk Dios. Manam kanchu huk runa qan hina yanapawaqniy. Manam kanchu qanmanta huk ancha kuyakuq Dios. Qamlla kuyawanki a pesar huchaparukuni, a pesar imayna mundomanta muruni. Qammi kuyawanki. Qammi kuyawanki sumaq sumaq kuyakuynikiwan. Sapaynaña sintikuni, pero qam chaypi presenciaykita sintichiwanki. Aleluya, gracias Taytallay. Gracias Señor Jesús, aleluya. Manam manam munanichu huchallikuyta kay pachapi ñakarikuna kay pachapi Quway makillaykita Diosnillay Chuyayaypin kawsayta munani Pedroman hina haywarillawan Makikipi kawsayta munani Dios Taytallay waqaychaykuway Kawsayniypi wayta hina Kunan kachkan. Tayta hinas. Kay vidayqa wayta hina pasarun, kunan kaypi paqarinqa qamlla yachanki. Kunanqa purichkani Señor paqarinqa, no sé, qanmanta depende. Gloria al nombre de Jesús. Aleluya. Yakumanta yaku machkachkan. Sapa punchaw yanapaway wasikipi qamta alabanaypaq. Arí kay cuerpoyqa kay aychayqa pisiparun. Kay aychayqa mana munan, pero almayqa qammanta. Yanapaway Señor, ñannikipi firme sayanaypaq. Gracias Taytay, gracias Señor Jesús. Kawsaq Gracias Diosniy, kuyakuynikiqa ancha ancha sumaq sumaq. Kawsaq Diosmanta sapa punchawmi hamusaq qayllaykiman Diosllay. Sapa punchawmi hamusaq qayllaykiman Diosllay. Almaymi yakunayasqa kawsaq Diosmanta. Tukuy sunquwan qapariy. Yakunayasqa Almaymi yakunayasqa qammanta. Almallaymi qaparimusunki. Gloria, gloria, Jesús. Aleluya, qayllaykipim kani. Gloria al nombre de Jesús. Aleluya. Gracias, Señor. Gracias, Taytallay. Gloria a Dios. Amén. Gloria Señor. Ñuqawanqa kaykamaña. Gloria a Dios. Chaynaqa hermananchik ñawpaqman pusawasunchik. Gloria Señor. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Hermana Victoria, pitaq, gloria a Dios. Corokuna apamunanpaq, aleluya. Kaypichu kachkan ñañay turi. Gloria a Dios. Hermanonchik, hermananchik ñaykuykamunqa porque tardearusunmi, amén. Haykam saludanchik ñañanchikta. Gloria al Señor. Diosninchik saminchawasun turiykuna ñañaykuna. Aleluya. Rimakuykunchiktaq Pastor Cantalicio. Gloria al Señor. Boliviamanta michiqkunatapas Dios taytaya saminchachun. Amén. Mayna kusisqam kachkanchik kay sumaq fiestapi. Amén. Haykataq kusisqa kachkanchik. Aleluya. Gloria al Señor. Bendito sea Dios. Makikita uqarikuy chaypi ñañay turi. Yupaychasunchik tukuy sunqunchikmanta. Salvawaqninchik Diosta. Aleluya. Huk punchaw chinkasqa. Gloria al Señor llakisqa. Hukmanyasqa kachkaptinchik chayaykamurapay vidanchikman. Aleluya. Yuyarikuy. Manachá qunqaswanchu. Gloria al Señor chay punchawta. Aleluya, mana esperanzayuq, mana imayuq, mana kuyasqa, chiqnisqa. Aleluya, wañuy munachkaqman vidanchikman chayaramura kay sumaq allin willakuy. Gloria al Señor, yupaychasun tukuy sunqumanta agradecimientomanta. Gloria al Señor. Aleluya. Ima sumaqmi Cristowan puri, ima sumaqmi Cristowan puri, paymi michiqniy ima pisiwanchu, paymi michiqniy ima pisiwanchu, Aleluya, tukuy sunqumanta turiñañay, kusichiwanmi kallpanchawanmi. Hamuy taytay ñuqaman chuyanchay sunquyta, hamuy taytay. yupaychasun Cristo Jesusman. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa, paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. Waqaychaway Taytay huchapakuymanta, waqaychaway Taytay huchapakuymanta, qanwan kawsanaypaq wiña wiñaypaq, qanwan kawsanaypaq wiña wiñaypaq. Waqaychaway Taytay huchapakuymanta, waqaychaway Taytay huchapakuymanta, qanwan kawsanaypaq wiña wiñaypaq, qanwan kawsanaypaq wiña wiñaypaq. Qillqaykiqa Dios Taytay mielmantapas mas miski, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Qillqaykiqa Dios Taytay mielmantapas mas miski, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Kay pachapi kan quri qullqi ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Kay pachapi kan quri qullqi ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Kay pachaqa tukunqa qillqaykiqa manamá, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Kay pachaqa tukunqa qillqaykiqa manamá, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Kay pachapi kan quri qullqi ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Kay pachapi kan quri qullqi ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Qillqaykiqa Dios Taytay mielmantapas mas miski, hawkayaytam quwan, Tukuy sunqumanta yupaychasun kawsaq Diosta. Aleluya, Taytallay, Diosnilláy. Kay pachapi kan quri qullqi ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Kay pachapi kan quri qullqi ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Kay pachaqa tukunqam qillqaykiqa manamá, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Kay pachaqa tukunqam qillqaykiqa manamá, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Aleluya. Quri qullqi ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Kay pachapi kan quri qullqi ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Aleluya, gloria al Señor. Kay pachaqa tukuruqllam, ichaqa hanaq pachapim wiña wiñay kawsasun. Gloria al nombre de Jesús. Amén, gloria al Señor. Kaykamalla ñuqawan turiykuna ñañaykuna. Gloria a Dios, aleluya, amén. Gloria a Jesús, aleluya. Gloria a Dios, testimonio yaykuykamunqa ñañaykuna, gloria a Dios. Huk kuruchata takiykusunchik, amén. Gloria a Dios. Haykam taytanchikpa takiyta munanchik. Amén. Gloria a Dios. Ñuqanchik hamunchik taytanchik alabakuq, amén. Gloria a Dios. Ñuqaqa yachanim Dios kuyawasqanta. Ñuqaqa yachanim uqariwananta. Kay allpa pachamanta hanaq pachamanña, kay allpa pachamanta hanaq pachamanña, yachanim Dios Taytay uqariwananta, yachanim Dios Taytay uqariwananta, kay allpa pachamanta hanaq pachamanña, kay allpa pachamanta hanaq pachamanña. Iñikuy turi, iñikuy ñañay, uqariwasunmi, iñikuy turi, iñikuy ñañay, uqariwasunmi, Dios, hermanos, amén. Taytanchikpa testimonionta hermanonchik Julio yaykuykamunqa Vitarte llaqtamanta ñañaykuna. Haykam saludanchik, gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios. Rimakaykamunkichik waqpani, taytanchikpa sutinpi, sumaq churin sutinpi, chuya espiritupa sutinpi. Gloria a Dios. Chaymanta rimakuykuna michiqkunata waqpani, gloria a Dios, aleluya. Haykam kusisqa taytanchik wasinpi waqpani. Haykam kuchanchik, ñuqanchik hamunchik taytanchik wasinta kusikuq, gloria a Dios. Tukuy sunqunchikwan kusikuq. Tukuy sunqunchikwan taytanchik yupaychaq waqpaniykuna, gloria a Dios, aleluya. Kay pequeño testimonio willakaykamusaychik wawqipani, gloria a Dios, aleluya. Ñuqa kani departamento Huancavelica, provincia Angares, Lircay. Ceqlla Antamachay anexo, gloria a Dios. Chay llaqtaymi wawqipani, gloria a Dios, altura. Chiripa kasqan, qasapa kasqan, aleluya. Chaypi nacem kani ñuqa wawqipani, gloria a Dios. Taytanchik akllakuwanchik maypiña kaptinchik wawqipani, gloria a Dios. Chaymi wawqipani ñuqa papay karqa, mamay karqa, hinaspanmi rakinakururqaku uñallata dejaruwasqa, kimsa killachayuqllata. Aleluya. Papay kayliman pasakamusqa, mamay wak quedaramun. Papay kaymanta manaña kutisqañachu wakman, hinaspan huk warmitaña kaypi tarirukusqa. Hinaspan huk warmiña karqa, y mamaypas chayta yacharuspan huk qhariwanña tuparukusqa wakpi. Adulterioman yaykurqunku waqpani, aleluya. Hinaspansi papayqa kay Limamanta risqa wakta ñuqa reclamaq. Chay kitanakusqaku. Papayqa reclamawaspan abuelitayman dejaykuwasqa. Kimsa watayuqllata, aleluya. Y chay abuelitaypa makinpi ñuqa wiñaq kani waqpani. Uñaymanta hasta 15 años. 18 watayuqkama. Hinaptinmi ñuqa karqani ya hatunchaña wiñayni poco a poco 8 watayuqña kani. Hinaptinmi abuelitoy abuelitayqa unqurukunña. Abuelitoy abuelitay karqa apu runa, mikuysapa, animalsakunapa, ovejasapa, lliw animal apu runa karqa llapan chay llaqtamanta apu runa. Hinaptin wakpi karqa chay etcetera brujo nisqanku. Chaymi brujearura, hinaptinmi unqukurqaku watantin. Hinaptinmi abuelitoyqa iskayninku kamapi. Ñuqa karqani primoypiwan iskay apra. Ñuqa karqani 8 watayuq, primoyqa karqa 10 watayuq. Chaymi abuelitoy unqukuspan nanaywan kaspan waqakuq sapa punchaw sapa tuta. Hinaspanmi nin abuelitoyqa primoyta, hampiqman riruy nispan. Chaymi primoyqa rirqa hampiq, maskaq hinaspanmi pusaramurqa. Chay rirqa huk punchaw, kutimina huk punchaw, iskay punchawmanta. Hinaspa chayaraspanmi waqpani, gloria a Dios, aparamus, pusaramusqa, hinaptinmi chayaramun. Hinaspanmi chay naqa hampiqqa nin mastarukunata, misankunata, hinaspanmi ya este pitaq yanapawasunchik, risqaykichik kanchu, familiaykichik pusamuychik mayorta nispa. Mana pipas karqachu confianzaqa. Manam pipas kanchu niniku, hinaptinmi waqpani, aleluya, entonces qamkunallawanñam ruwasunchik kay. Hinaspanmi chay misa mastasqanpi chay sarachapi qawan, hinaspanmi kay wichqatam wichqam kaypi kachkan wakpi, chaytam murqumusunchik 12 de la nocheta nispan. Hinaptinmi primoywan ari chayaramun cerca las 11, las 12, hinaptinmi iskaynin ya qammi quedanki, paywanmi risaqku nispan. Pero yanqataq puñuruptiki, ama mana puñunaykipaqmi kay tragota tomanki, cigarrota fumaspayki rikchanki niwan. Manchaqa diablo aparsunki nispan niwara. Hinaspa uña wawa trago tomaspay suyaq karani rikchastin. Chaymanta wawqipani, aleluya. Paykunaqa chayaramun casi la 1, las 2 de la mañana kutiramunku. Hinaspanmi verdad apamusqa chaynata kayna hatun bolakunata. Hinaspanmi chay mesa mastasqanman churaykun. Hinaptin chay bolakunaqa khurikachayta qallaykun pampapi. Hinaptinmi querosenta apamuychik, querosenta apamuychik nispa. Chay querosenta ichaptinmi chay naru mana khurikachayta qallaykunchu. Hinaspanmi akuchiwanku kukata, tragokunata tomachiwanku. Upiaq caña kara puntataqa riki. Caña pura. Chayta tomaq karqaniku wawqi chay tomayta qallaykuspanmi chay runaqa qawankichikman, a ver, abuelitoykita imaynatas ruwasqa nispa. Chayta chay bolatan cuchillowan kuchuspanmi qawachiwarqaku. Chaymi kasqa chukchankuna, llapa pachankuna wawqi aleluya. Pedazo, pedazo. Chaynam karqa wawqi pani, chaymi chaymanta diabloqa ya ukuymanqa yaykuruwarqaña, aleluya. Hinaptinmi chaymantaqa ya 10 años chaykañam karqani. Entonces chayqa ya abuelitoypa cocina wasinta kañaruni wawqi pani. Chay supayqa ya vidayta utilizayta qallaykuwan wawqi pani, aleluya. Abuelitoypa cocina wasinta kañaruni. Abuelitoyqa michiq pasara, tiyaypas michiq. Chaymantaqa ñuqalla kañaykus mana apaqayta atiranichu, lliw tukurun wasita rupayta. Abuelitoy chayaramun, hinaspanmi chaypi tiyaypas chayaramunku, hinaspanmi abuelitoyqa waskata hapiykuspan impan wasita kañarun, kunan wañuchisayki nispan tiqusayki nispan wawqi pani. Hinaptin tiyay hapirukuwaspa marqarukuwaspa mana kachariwarqachu, mana chayqa abuelitoy de repente tiquwanmanpas karqa. Aleluya. Chayna pasan, pasan, pasan año hinaptinqa ya 15 añosniyuqña kani. Chaqa chay 15 añospi kachkaspay huk sipasta taruni parejayta. Parejay karqa 25 años. Hinaptin wawqi pani chaypi churichay rikurunña. Qhari warma, kuyallanpa warma. Gloria a Dios, aleluya. Hinaptinmi ñuqapas kay Limata pasakamuni kimsa killallamantam kutiramusaq nispa, llamkapakaramusaq nispay. Kimsa killa kutiqa manaña kutiniñachu wasiyta llaqtaytaqa. Chayna wawqi pani wawachita dejaruni. Papay imaynam dejaruwaran ñuqata, ñuqapas chaynataq churiy dejaruni wawqi pani. Pero mana ñuqa pensaspaychu, papay chayna dejaruwaran ñuqapas chay dejarusaq nispaychu. Aleluya. Chaytam chay supay ruwan wawqi payri wawqi paniykuna ruwanchik. Chay Limaman kayman kaypi karqani unayña wawqi pani, gloria a Dios, llamkapakuypiña. Como joven ñuqaqa chayna pelota pukllaykunapi, chayna sipaskunapi sapa sábado, domingo karqaniku. Chaymanta esposayta, esposaytawan este, ¿cómo se llama? Te riqsinakuruniku. Pay kara chikachalla 17 añosniyuq, ñuqa 20 añosñam karqani. Aleluya. Casarakuruniku wawqi pani. Casarakuruspaykuqa ya yachaniku, hinaspayku trabajaq yaykuruni ladrilleraman. Chay ladrillerapi trabajar llapa runakuna, borracho runa, liso runa, malcriado runa, adulterio runakuna, chaykuna karqa, chaypi trabajarqani wawqi pani. Y chaypi ñuqapas tomaq karqani. Chaypi llapa amigoykunawan tomaq karqaniku sapa sábado, domingo, fútbol, parrillada, pullada. Chaykunawan tomaq karqaniku. Ñuqapas adulteriomanña wichiykuni wawqi pani, aleluya. Diabloqa mana dejawanañachu wawqi pani. Fiesta patronalkunata ruwaq karqani. Esposaypa llaqtanmanta San Juan karqa 25 de junio, chaypi sapa año fiestata ruwaq karqani. Llapa runa ruwachiwaq. Ruwanki mana chay castigasunki Tayta Dios nispa. Chayta engañawarqa, ñuqa mana yacharqanichu Tayta Dios verdad pay kasqanta wawqi pani, aleluya. Chaykunata yanqa mana yachaspa ruwaq karqani. Llapa artistakunata pusamuq karqani ñuqapa gustawasqanta wawqi pani tusunaypaq. Chaypim tusuq karqani sapa tukuy tuta tomastin. Y chaynam karqani wawqi pani, aleluya, hinaspaymi ya convertikunaypaq karqa cercallañam. Aleluya, gloria a Dios. Taytanchik yachanmi hayka imay tiempo convertikunanchikta wawqi pani, gloria a Dios. Y supaypas yachantaqmi wawqi pani, gloria a Dios, haykapmanta dejarunanchikta. Hinaspami chay supayqa Chay ladrillera hornopi trabajarqani, alto hornomanta, 6 metromanta wikataykaman ukuman. Chaypi wañuchiwananpaq karqa wak pani, aleluya. Pero manam wak pani wichiykamuni de frentechu. Sino chay altopim kimsakama kay vuelta tuquni mana llasayniyuq, papelina. Hinaspaymi wakna pampaman charuni mana chay de frente ukuman wichiykamuni wak pani. Ni maytapas takakunichu ni nada wak pani, gloria a Dios. Pero pim chay obrata ruwan wak pani, Diosninchikmi wak pani, gloria a Dios. Diosninchikqa akllakusqantaqa aunque mundano kaptinchikpas manam dejawasunchu wak pani. Manam dejawasunchu supay wañuchiwananchikta wak pani. Ni chayllachu pasaron. Hina chay hornopitaq carro ladrillonta ukupi llenakuchkara. Ñuqa punku niqllapi alto escalerapi karqani. Mana calor lluqsinanpaq mituwan embarrarani. Carroqa arrancaykamun, ñuqa willamuwanqachik lluqsispaqa nispa quedarani, hinapas chay hinallapi quedaruni. Hinaptinmi carroqa velocidadwan kayna pasaykamun. Yaqaña cercaykamuchkani, ni saqayta naypaq ni bajamunaypas allinchu. Hinaptin wak pani altomanta pawaykamuni espejoman apakaramuni, carropa espejoman. Hinaptin carroqa yata de frente pasaron punkukama wak pani escalerata ñutun. Chaypi taytanchik chaytapas salvaruwan wak pani, gloria a Dios, aleluya. Chaykunatam vidayta ruwan taytanchik wak pani, gloria a Dios, aleluya. Ima sumaqmi taytanchik wak pani, taytanchikqa manam dejawasunchu wak pani, gloria a Dios. Chaynam karqa wak pani, hinaptinmi chay ya ultimota experienciata quykuwan taytanchik sueñoniypi. Sueñoniypi wak pani, aleluya. Hina chay horno llamkasqaypitam horno vacío. Hinaptinmi chay hornomanta ñuqa wichiykamchasqaniña, kayta hapipakuspay. Wichiykamchasqaniña wak pani, ukuta qawaykuni nina linwaqkuchkasqa pukay pukay nina wak pani. Hinaptinmi amigukunaqa purichkan chaypi qayaykachakuni auxilio, auxilio nispa mana uyariwanchu. Qayaykachakuni, qayaykachakuni hinaptin wak pani ni pipas uyariwanchu. Hinaptin huknin makiyqa escaparuwanña, hukllawanña sostenikuchkani. Wichiykusani qawaykuptiyqa nina haypaykamuchkasqaña, aleluya. Qayaykachakuni, qayaykachakuni hinaptinmi huk runa rikurimun wak pani, pero manam kay cinturanmanta altomanqa rikunichu, cinturanmanta urayllaman. Señorninchik Jesuspa sandaliachanta, pachanta, gloria a Dios. Chaymi makiymanta kayta apirman wak pani, apirsu hurqurwan. Aleluya. Rikcharuni, waqayta qallakuykuni esposaypa ladonpi. Waqayta qallakuykuni, esposa, imata pasasun? Kaynatam sueñoruni. Aleluya, gloria a Dios, aleluya. Chaykunatam taytanchik ruwawara wak pani, gloria a Dios, aleluya. Ima sumaqmi taytanchik wak pani, gloria a Dios. Chayna wak pani, aleluya. Pero gracias taytay, salvacionta quykuwan taytay, aleluya, gloria a Dios. Ya chay convertikunaypaq manaña faltanachu wak pani, gloria a Dios, aleluya. Hinaptinmi gracias Señor, aleluya, hermananchik Saturnina kaykuwachkan. Paymi invitaykuwarqa culto, culto aniversario karqa Vitartipi wak pani, gloria a Dios. Paymi niwan este aniversario culto quechuam kanqa, hermano risunchik nispan niwan. Ya hermana aceptaykuni. Pero puntataqa maytataq hermanonchikkuna waqinchikkuna rimapayara hakuchik iglesiaman, hakuchik iglesiaman nispa, pero mana munarqanichu wak pani. Mana munarqanichu, ari risaqmi risaqmi nispa, pero mana munarqanichu wak pani. Pero hermananchik invitaykuna ya nispa, verdad hermana, chaypi sunquyman ya taytanchik yaykurumanña. Kusi kusikuyña wak pani, gloria a Dios. A ver, imaynas culto quechua, a ver, quechua alabanku Tayta Diospa nispa. Ririn chaypim wak pani sunquyta tukuykun Tayta Diosninchik, aleluya, gloria a Dios. Chaypi taytanchik chaskiykuni, gloria a Dios, aleluya. Doctrinakuni castellanopi. Castellanopi doctrinakuni bautizakurquni kimsa watamantaraq, gloria a Dios. Hinaspaymi servirqani castellanopi casi 6 meses. Hinaptinmi chaymanta pastorninchik Esteban Ramos karqa pastor chay tiempo. Aleluya. Hinaspanmi, hermano Julio, Tayta Diosmi qayasusqanki qichwapi colaborador kanaykipaq niwan waqpani. Manam ñuqapa colaboradorniy kanchu pipas, sapallaymi kachkani, ni pipas kanchu. Ñuqaqa imaynata qichwata ni qichwa Biblia liyitapas yachanichu, imaynata ya pastor ni aceptayuni. Al toque, ya pastor ni. Chaymi waqpani culto qichwaman rini, ya aceptaruni, pero nini, pero trabajo imaynata, ña punchaw trabajarqani. Punchaw trabajarqani, pero trabajo imaynata las 3 ta culto, imata trabajasaq, mana permisotaqa sapa punchaw quwanmanchu. Chayna, chayna kachkani, orakuchkani, hinaptinmi waqpani Tayta Dios esposay sinmanta hurquraman trabajomanta. Esposay niwan, mejor amaña trabajayñachu, 12 horas trabajachanki yanqa huk runapaq, amaña llamk'añachu, lluqsiramuyña, negociowan trabajakusun niwan. Chaypi trabajarqaniku tripawan tarde, tripachata frikuspa. Hinaptinmi waqpani, gloria a Dios, yapi lluqsiramuni waqpani. Hinaptin Tayta Dios verdad chaymanta bendicionta quykuwan waqpani, runa bastante, runa chay tripata rantiwanku. Gloria a Dios, aleluya. Ni chayllachu. Chaymanta caldota churaykuwanku negociota temprano, caldo cordero, mote, gallina, chayta preparaniku. Gloria a Dios. Chay lluqsiramuni nispa waqpani, gracias, libreña karqa las 3 de la mañana qichwaman rinaypaq. Gloria a Dios. Chaytanchikmi chaykunata ruwan waqpani, gloria a Dios, aleluya. O cortuchata willakamusaq chaymantam taytanchik hatun bendeciyta wasiykunata lliwta. Y último waqpani chayna tío chayaramun Serramanta hermano ka cristiano, nispa niwan, sobrino, zapatillay mana kanchu, kaynaña kachkan. Chaymanta munaniku una jarrita y copas, Santa Cena tomanaykupaq mana kanchu, sobrino niwan. Pero qullqiqa ñuqapaq mana bolsillaypaq karachu, esposaymi negociota ruwaptiyku pay hapiq. Hinaspa hapispa mana mañakuptiypas hay veces mana quwanchu. Hinaptin ñuqa imata ruwasaq, imamanta rantiykapusaq zapatillata, jarratapas Tayta Diospaq nispay orakuni waqpani llakisqa, hinaptinmi chaymantaqa ya chayna kani nispa paqarintin pasani negocio rantikuq rantiq Santa Anitata hamuniku. Hinaspaymi no sé imaynam kay bolsillayman makiy churaykuni, papel kachkasqa kaypi. Ima papel kay qhawaykuni 50 soles. Gloria a Dios, aleluya. 50 soles yanqamanta waqpani. 50 soles rikurin chaymi gracias Señor, sunqullaymi gracias Señor, gracias. Kaywan rantiykapus nispa waqpani, gloria a Dios. Chaytam ruwan wawqipani Tayta Diosninchik, gloria a Dios, aleluya. Manam ñuqanchik yanqachu servinchik Tayta Diosta wawqipani, gloria a Dios, aleluya. Hina qatikusunchik wawqipani, gloria a Dios, aleluya. Ama qipaman kutispalla. Gloria a Dios, aleluya. Kaykamalla wawqipani, aleluya. Tiempo pasachkan. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Ñañay turipitaq chayta ruwarun ñañaykuna. Amén. Taytanchikmi chaymi ñuqanchikqa tukuy sunqunchikwan qatikunanchik ñañaykuna papayninchiktaqa. Amén. Gloria a Dios, tukuy sunqunchikwan. Taytay, taytay kunanmi richkani wasikita, kunanmi imatapas ruwanki, munasqaykiman nispa papayninchikta mañakunanchik. Amén. Pasaykamuy turi. Gloria a Jesús, pasaykamuy. Aleluya. Saludanchiktaqmi pastorninchikkunata. Aleluya. Siervo Esther, pastor Catalicio, siervo Colombiamanta, maymanta ninmi? Boliviamanta. Amén. Visitamachkanchik ñañaykuna. Amén. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Aleluya. Takiykusunchik, gloria a Jesús. Aleluya. Especial tayaquykusaqku. Gloria a Jesús. Aleluya. Haykam kusikuchkanchik. Santo, aleluya. Gloria a Jesús. Santo. Aleluya. Gloria a Jesús. Ya, amén. Gloria a Jesús. Especial taquykusaqku ñañay turiykuna. Amén. Gloria a Dios Santo. Acá, hermana Pilar. Gloria a Jesús, aleluya, amén. Amén. Santo, aleluya. Haykam kusikuchkanchik. Gloria a Jesús. Ima sumaqmi. Turinchik pasaykamuya. Mana. Amén. Flor, manam kanñachu. Aleluya, gloria a Jesús. Aleluya. Manam Amén. Gloria a Jesús, aleluya. Takiykusaqku papayninchikpaq tukuy sunquykuwan. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Aleluya. Rikchari runa masillay, hatari runa masillay, Diosta yupaychallasun, payta yupaychallasun, Diosta yuyarillasun, payta yupaychallasun. Imaynam punchaw pasachkan, imaynam horachaw richkan, chaynalla wañukamuchkan, Cristota chaskispayllaña, chaynalla wañukamuchkan, Cristota chaskikullayña, rumichu qamqa karqanki, qaqachu qamqa karqanki, Diospa risusqaykiqa, manaña chaskinaykipaq, Diospa risusqaykita, manaña chaskinaykipaq, Dios hayallasunki, Diosmi amornisunki, kunan yachasikullayña, salvo kananaykipaq, kunan yachasikullayña, salvo kanaykipaq. Rikchari runa masillay, hatari runa masillay, Diosta yuyarillasun, payta yupaychallasun, Diosta yuyarillasun, payta yupaychallasun, imayna punchaw pasachkan, imayna horachaw richkan, chaynama wañuykamuchkan, Cristota chaskikullayña, chaynama wañuykamuchkan, Cristota chaskikullayña, rumichu qamqa karqanki, qaqachu qamqa karqanki, Diospa nisusqaykita, manaña chaskinaykipaq, Diospa nisusqaykita, manaña chaskinaykipaq, Diosmi hayallasunki, Diosmi amornisunki, kunan yachaskikullayña, salvo kallanaykipaq, kunan yachaskikullayña, salvo kallanaykipaq. Aleluya. Gloria a Dios. Gracias, Taytay, aleluya. Kaypim taytanchik niwachkanchik. Rumichum qaqachum qamqa karqanki, mana taytanchikpa palabranta chaskinaykipaq. Nispam niwanchik taytanchik, amén. Amaya rumi hinaqa kasunchu, qaqa hinaqa kasunchu. Amaya yanqa hamusunchu ñañay turiy kaymanqa. Tukuy sunqunchikwan hamusunchik, taytanchik kuyakuq, taytanchik alabakuq ñañay. Amén, gloria a Jesús, aleluya. Aleluya, gloria a Jesús, aleluya. Sirvanchik maytaq. Aleluya, amén. Pasaykuy. Gloria a Jesús. Huktawan takiykusunchik sirvanchik hamunankama. Aparikuyta. Gloria a Dios, aleluya. Santo, amén. Gloria a Jesús, aleluya, amén. Santo, aleluya. Gloria a Dios. Gloria a Jesús, amén. Gloria a Jesús. Qhaway taytaypa rurasqanta. Qhaway taytaypa rurasqanta. Cielokunatam, allpakunatam, Qhaway Diospa unanchasqanta. Qhaway Diospa unanchasqanta. Qhaway Diospa unanchasqanta. Gloria a Jesús, aleluya. Ñam ñañay turi alabaykunchikña tukuy sunqunchikwan. Amén. Haykam taytanchikpa presencianta sentiykunkichik. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Kunanqa chayaykamun taytanchikpa sumaq sumaq palabra, chuya chuya palabra. Amén. Gloria a Dios, pastorninchik. Gloria a Jesús, aleluya. Gloria a Jesús. Amén, pastorninchik, sirvanchik kaynaman maqnaman puriykuchkan ñañaykuna. Chaynam tayta imapas tiempo alcanzakunchu. Ñuqayku haynin puncha, hayninpa agosto killapi aniversario ruwaraniku ñañaykuna. Amén. Wakpi chaymi chunka especial kaykura. Waka Vitartipi kachkan 14 iglesias. Y 10 iglesiasmanta participaykamunku ñañaykuna. Chay pastor niya, hukllatam takinki, hukllatam takinki, ama achkataqa takinkichu. Demasiado tardeñam kachkan. Nispan niwan, pastor, kunan tutalla gusakusaqkuya kichwa nispay nini pastorninchita. Dijaykuya pastor imaynataq. Qamqa sapay punchaw cultuta ruwakunki, ñuqaqa manam chaynatachu ruwani nispay nini. Amén, gloria a Dios. Pastorninchik, pastor sirvanchik, ay, gloria a Dios. Haykam saludanchik sirvanchikta. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Makichaykita uqariykuy, mamay, makichaykita uqariykuy. Ura la wawayki, arriba wawayasay, aleluya. Wischuy llapa supay, llapa mana allinta, taytallay, Diosllay. Makichaykita uqariykuy, urakama arriba waway. Chuya Espíritu hamuy vidayman. Chuya Espíritu hamuy vidayman. Oh, aleluya. Quechua rimaqkuna necesitan Chuya Espirituta. Necesitan hatun atiyta vidanpaq, vidanchikpaq. Oh, releve. Llaqtakuna necesitan Cristomanta. Kay Perú llaqta, Bolivia llaqta, Argentina, Ecuador, Colombia, aleluya. Y mundo entero kachkan quechuakuna. Chinkasqa ñañaykuna. Manam qam yachankichu. Tayta Dios yachanmi imayna quechua rimaqkuna. Kay Perú llaqtamanta, llaqtamasinchik, aleluya, nacionkunapi, suyukunapi. Chinkasqa. Pitaq rinqa ñañaykuna. Oh, releve bebé. Yupaychaykim ni tayta. Yupaychaykim papallay. Yanapaway taytallay, yanapaway. Qammi kanki ñuqapa taytay. Qamllam kanki yanapaqni, manam kanchu pipas. Urra la ba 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 ba. Irra kama riba ba ba ba. Aleluya, aleluya. Chuya Espíritu, hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu, hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Llaqta masiman, qillqayki apanaypaq. Aylluykunaman, qillqayki apanaypaq. Chuyes, alabay Tayta Diosta, alabay, alabay. Irra alaba baba yasaya. Urikima arriba baba. Papallay Diosllay kay haya viday. Manañam huchapakuyta munaniñachu. Manañam chiri chiri kawsayta munaniñachu. Fuego chayamuchun vidayman. Fuego chayamuchun ni. Mañakuy, mañakuy. Mana kaynalla kachwanñachu. Llaqtakuna suyachkasunki. Ama niychu machuñam kani nispa. Mana ñuqaqa ale apiymanñachu ama niychu. Manaraq imatapas ruwankichu. Watan watan imam vidayki, hayka almatam ganarunki. Irra la baba kima arriba yasaya. Aleluya, wak redes sociales ukupi. Aleluya. Tayta Diosta yupaychay. Almaykita salvay. Huchaykimanta wanakuy. Urakama yasaya Cristo kutimunqa. Cristo kutimunqa. Adoray, adoray, hamuy Chuya Espíritu. Hamuy Chuya Espíritu. Taytay rimasaqmi ni. Risaqmi llaqtakunaman. Taytay aylluymanmi rimapayasaq. Taytayay Diosyay. Urakama arriba baba. Adoray, adoray, mañakuy, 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 mañakuy. Mañakuy, mañakuy. Oh, aleluya. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman, llaqta masiman, Imaykapanaypaq, aylluykunaman, imaykapanaypaq. Chuya Espíritu, Alaba, alaba. Irra alaba baba. Chuya Espíritu, Urakama arriba baba. Alaba, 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 alaba. Chuya Espíritu, hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu, hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Llaqta masiman, imaykapanaypaq. Aylluykunaman, imaykapanaypaq. Chuya Espíritu, hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu, hamuy kay vidayman. Oh, aleluya. Hamuy kay sunquyman. Llaqta masiman, imaykapanaypaq. Irra laba baba baba baba. Urakama arriba vaya saya. Ura laba baba baba baba. Aylluykunaman, imaykapanaypaq. Chuya Espíritu, hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu, hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu, hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu, hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu, Ora la be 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 kia Chuya Espíritu, Taytay, huntay, huntay, papayay, huntay. Huntay kay wawaykikunaman. Huntay, taytayay. Huntay, huntaway, ni huntaway. Hamuy Chuya Espíritu. Chuya Espíritu, hayakuy. Hayakuy, hayakuy. Necesitanki Chuya Espirituta. Necesitanki atiyta, atiyta, saqra sarunaykipaq, atiyta, hucha saqinaykipaq, atiyta Tayta Diosman yaykunaykipaq presencianman. Chuya Espíritu, Oh, la, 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 la. Chuya Espíritu, Uyari, uyari, Chuya nisqanta. Espíritu, Qhaway, qhaway llaqtaykita. Chuya Espíritu, Imaynam kachkan aylluyki, imaynam kachkan vidayki. Qhawakuy, qhawakuy. Llaqta masiman. Irra la ba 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 bay. Paskay taytay. Wishuy llapa supay llapa mana allinta. Hayay taytallay. Hayay, hayay. Urra la ba bay. Ama ba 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 ba. Chuya Espíritu, hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu, hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu, hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu, hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Llaqta masiman, haykapanaypaq. Aylluykunaman, haykapanaypaq. Llaqta masiman, Oh, re, le, be, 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 be. Irra kama arriba, be. Adoray, adoray. Yupaychay, yupaychay. Chayqa Chuya Espíritu. Imaykamam chayna purinki. Qilla, qilla. Aleluya, mana kuyakuyniyuq. Wañu, wañu. Mana chayta munanchu. ba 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 ya saya. Aylluykunaman qillqaykapanaypaq. Chuya Espíritu, hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu, Hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Llaqta wasiman qillqaykapanaypaq. Aylluykunaman qillqaykapanaypaq. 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 Makiykita uqariy. Makiykita uqariy, Tayta Diospa qayllanpim kachkanchik. Paymi ñuqanchikwan ñañallaykuna. Paymi kuyawanchik. Manam kanchu pipas kuyawaqninchik. Pay sapallanmi kuyawanchik. Pay sapallanmi yanapawanchik. Aleluya, Taytallay, gracias ni. Kuyayki, yupaychayki. Aleluya, aleluya. Ima sumaqmi Diosninchik. Ima hatunmi Tayta Diosninchik. Aleluya, aleluya. Hatunmi Diosninchik. Gloria a Jesús. Amén. Saludanakuychik. Amén. Kaypi Diosninchik kachkan. Aleluya. Gracias kachun Tayta Diosman. Aleluya. Tayta Dios saminchachun. Gloria al Señor. Llaqtamasinchikunata. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Jesús. Yuninchikpa palabranmi nin, maypim kachkan huk iskay kimsa, chaypim ñuqa kachkani. Amén. Dios te bendiga, mami. Amén. Dios te bendiga. Aleluya. Llapaykichikta, especialmente, aleluya. A Iglesia de Vitarte, Tayta Dios saminchasunkichik, Vitarte llaqta. Aleluya. Maynan kuyani kay Vitarte llaqtata. Amén. Yampaykunapa ya 25ta. Aleluya, cumplieron. Aleluya, mayna ñuqa chaypipas karqani, qallariyninpi Vitartepi, amén. Kusi amén chaypi kachkan hermananchik Adela, Pastor Cantalicio, Tayta Dios saminchachun. Aleluya, kay aniversariokunam ñuqanchikta uqariwanchik ñañaykuna, quechua rimaqkunata. Amén. También ñañallay Ham ham. Pampachaykullaway, amén. Ñañallay Hermelinda, amén. Paypa esposonpas karqa, iskayninpa. Hermananchik Adela karqa esposon fuego de Dios. Quechua kuyaq. Manam kanchu paykuna hina huk kunan tiempo. Manam kanchu. Hermano qunqanichu, Pastor Julio. Amén. Qunqanichu iskayninta. Hombres tremendos. Pero paykunan kachkan Tayta Diospa qayllanpi. Saqra mana allin. Amén. Pero Tayta Dios permitiykun porque paykuna ña ñakarirqaña kay quechuakuna. Kay quechuakunawan facillachu ñañaykuna. Manam facillachu kanchik ñuqanchik, llapanchik. Sichu Tayta Diospa makinman churakuchwan allinmi kachwan. Mejormi kachwan ñañaykuna. Amén. Kusikunin han cooperativa Andahuaylas. Haykataq cooperativa Andahuaylas? Quechua yachaqkuna? Hayka, amén, amén. Al menos una representación. Gloria al Señor. Vitarteri? Ahí está Vitarte. Qué lindo Vitarte. Amén. Tayta Dios saminchachun. Amén. Tarde hamunqa wakinkuna. Kanin viernes, día laboral, wakinkuna hamunchu. Amén. Aleluya. Pero kaypim kachkan Dios ninchik. Ñuqanchik kaypi kachkanchik, kaypim Tayta Dios saminchawanchik. Ama ya kasunchu ñañaykuna. Amén. Ya usarukuni hinaspa chaypi. Ya se acabó. No, hermano. Ñuqanchik hinanchik kusa rimapayaway. Papay, imatam hamunanki ñuqamanta? Ruwasaqmi. Amén, ruwasaqmi. Gloria kachun Dios ninchikman. Gloria al Señor. Kaypi kachkan ya misioneros bolivianos. Amén. Aleluya. Aleluya, pastor Alcelso Vázquez, mañakuchkan chaypi, amén. Y su amada esposa Glenny de Vázquez, amén. Tayta Dios saminchachun, paykunam chayaramun karu llaqtamanta. Amén. Kusisqa paykuna kachkan, quechuakunata qhawaspa. Chisituta kaniku achkaraq, porque kay San Pablomanta paykuna yanukuchkanku chaypi. Kusillaña fiestapi kachkanku. Gloria a Jesús, paykuna kachkarqa llapan kaypi. Pero kachkanqa achka visita. Este es el primer día, amén. Y saludamos a nuestras autoridades, Dios les bendiga. Amén. También quiero saludar al supervisor de Bolivia, el reverendo Marcelo Valenzuela, toda la, aleluya, toda la plana oficial allá en Bolivia, los pastores, y aquí en el Perú, amén. Nuestros pastores, nuestro supervisor Luis Mesa, nuestros oficiales, que también tienen gran responsabilidad, mano facilacho. A veces uno dice, mira esto, kaynachu, waknachu, mama allinchu, mama allinchu. Fácil uno puede decir. Amén. Pero Tayta Dios pa kay obra. Tayta Dios mi munan chayna kananta. Aleluya. Tayta Dios mi huk punchaw sichu mana allintachu imatapas ruwasun. Un día Dios nos va a pedir cuenta. Por eso hay que hacer bien las cosas. A su nombre, gloria. Porque no estamos, amén, con una religión. Kaypiqa manam religiontachu qatikunchik, mamachatachu, taytachatachu, nitaqmi, aleluya, yaw religionnimi kaynata nin. No, no, no. Qatikunchik Tayta Diosta. Amén. Qatikunchik Diosninchikpa qillqanta. Wakinkuna manchakunku qarita, manchakunku runata, pero mana manchakunchu Tayta Diosta. Imaynatapas ruwachkan runapaq, mana runapaqchu ruwanayki. Ruwananchik Tayta Diospaq. Hay que agradar a Dios. Lo más importante, hermano, el apóstol Pablo se preocupaba en agradar a Dios. Sichu ñuqa agradayman runata, mana ñachkanmanchu apóstol ni seguidor de Cristo. Soy cualquier basura, menos seguidor de Cristo. Amén. ¿Tú de quién seguidor eres tú? ¿Ah? Imaykama muyuykachanki chaynalla. No, hermanos, tiene que haber un avivamiento en el quechua. Tiene que haber obreros en quechua. Chayamuchkan wakinkuna kay San Pablo manta lluqsiq obrerokuna chayamuchkan kanan. Y en la noche van a estar, porque los pelean la batalla, hermano. Así que mi hermana Hermelinda, Tayta Dios saminchasunki mami, amén. Te quiero mucho. Es alguien muy especial. Pay kachkarqa wak Bray lawpi, ellos nos llevaron allá, nos atendieron lindo. Nunca me olvido ese recuerdo que hemos estado en el Bray cuando eran pastores presbíteros. Un trabajo hermoso de nuestro hermano, el pastor reverendo Julio Zulca, y también nuestro hermano, su esposa de nuestra hermana Adelita, que también era un siervo de Dios, nuestro hermano Esteban Ramos, Esteban Ramos. Haykan saludankichik, Pastor Celso, amén. Al saludaychik este matrimonio hermoso, gloria al Señor. Hay libertad, como decía mi hermana Adela, apuraychik, apuraychik, pero kaypiqa maypi apurawasunchu, kaypiqa kachkanchik Tayta Dios wasinpi, kaypiqa kachkanchik Tayta Dios wasinpi. Gracias tajuni, ñuqapas chayna karqan huk lawkunapi, ya, pasaychikña, pasaychikña, pero kaypiqa manam pipa niwanchikchu pasaychikña. Kaypiqa hawkam kachkanchik. Libres somos para adorar a Dios. Hay libertad. No estamos apurados. Si tukuy punchaw quedakusun, tukuy punchaw quedakusun. No hay nada. Aquí no manda la barriga, aquí manda el Espíritu. Aquí necesitamos orar, clamar. Amén. Hay muchos que recién han llegado. Siempre nosotros, aunque algunos critican, nosotros empezamos nuestras actividades con ayuno. Ayuno anjallariniku ñuqayku. Viernes ayuno. Siempre los aniversarios, primer día ayuno. Y ahí, aunque sea 2, 3, están respaldando. Porque es importante el ayuno, la oración. Sin él nada podemos hacer. Manam, amén. Así que bienvenido a la iglesia de Vitarte, la iglesia de Cooperativa. Amén. Saludamos a nuestro pastor querido, muy amado también por mí, el reverendo Agustín Vázquez, su amada esposa Sarita, a quien también amo mucho. Y también ahí en Cooperativa, a quien amo mucho también, al pastor Urbano La Serna y su amada esposa Heidi Ninauman. Ay, son amados. Esas parejas para mí son especiales. Muchos son muy especiales, preciosos. Amén. Aleluya. Y es eso lindo, amar a nuestros consiervos, nuestros hermanos que batallan. Man facillachu. Ñuqa kaypi kachkani, Tayta Dios yachan batallapi kachkani, batallapi, batallapi. Amén. Paykunapas batallapi. Gloria a Dios. El reverendo Ortiz, el fundador del movimiento, pay nirqa. Ña ñuqaqa ya estoy acostumbrado a la batalla. Porque Satanás nunca va a estar tranquilo conmigo, porque estoy peleando, peleando con el diablo. Y un día se sintió como que ya no había pelea. Estaba tranquilo. Imataq pasan? Imataq pasan? ¿Será que ya estoy en las manos del diablo? ¿Ya me he hecho amigo del diablo? ¿O es que el Señor ya se ha ido de mí? ¿Qué está pasando? Señor, misericordia. Me estoy descuidando. Iman pasawachkan. Imanasqam nirqa pay? Porque este es un camino de guerra. Pero ya pronto nos vamos. Pasakusunña ñañaykuna. Ya nos vamos ya. Mayta ripukusun llaqtanchikman. Al reino de Dios. Ama llakiychu. Ay, kay negocio iri. Wasi iri. Carro iri. Chayqa, eso es como cualquier cosa. Hojarasca, hojarasca. Bien, wayra hamun apakun. Pero lo que vale nuestra alma, lo que vale es nuestra vida en el Señor. La salvación del alma. ¿Estás salvo? ¿Ah? ¿En qué te estás enredando todavía? Quechuakuna. Ay, imaninqataq aylluy. Yanapasaqmi fiesta patronalmi kachkanraq. Chaymantaña chiki. Chaymantaña chiki consagrakusaq. Cuidado con eso. Yanqataq. Yanqataq. Aleluya. Saqra aparusunkiman hinaspa ukupi tiqtiwaq. Almaykim tiqtinqa. Rupay aceitepi hina. Imaynaraq chay. Chaytaqa manam Tayta Dios ruwarqachu ñuqanchikpaq. Saqrapaqmi ruwarqa. Chaymi ñuqanchik salvakusun Cristonchikwan. Ama, amalla kayna hawkalla kanapaqchu, sino para predicar el evangelio. Con fuerza y con poder, hermano. Fuerzawan. Tienen que sanarse los enfermos. Hermano, tiene que haber fuego del Espíritu. Quechuapi. ¿Quién se va a preocupar? Nadie se va a preocupar del quechua. Tú tienes que preocuparte. ¿Quechua? Hay gente que ha dicho, ¿quechua para qué? Hay que fusilar ya. Atraso para el Perú. Analfabetos, atraso. Así han dicho. Fusilar, paykuna fusilakuchun kikinku. Amén. Cristo fusilaron a paykunata. Gloria a Dios. Pero aquí está el pueblo poderoso de Cristo. Somos poderosos. ¿Sabe por qué somos poderosos? Porque somos parte de su cuerpo. Somos de su pueblo. Él es la cabeza, nosotros somos el cuerpo de Cristo. Por eso somos santos, somos puros, sabemos amar. Kuyanchikmi. No hay hipocresía, no hay maldad en nuestro corazón. Si tú dices, yo soy de Cristo, hay maldad, hay hipocresía, cosas terribles en ti. No, arrepiéntete hoy. Amén. Aquí hay un texto en Mateo 3:11. No, no, primero voy a saludar a la audiencia. Hay una audiencia. Ñuqanchikmi kachkanchik. Tenemos muchos seguidores, ¿ah? A pesar que wakunari, imapaq valen. No, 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 no. Muchos hay que están atrás de nosotros. Quechuakuna. Achka kay tiempopi jovenkuna quechuata rimayta munachkanku. Gracias a Dios. Imaynaraq ñuqa yachayman quechuata. Riruyman llaqtakunaman quechuapi predicaruyman. Qamñataq pinqakuchkanki. Ay, quechuapiqa amaya. Qué mal estás. Qué grave estás. Ya no quieres ya. A veces son quechua hablantes todavía. No, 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 quechua amaña. Inglestaña yachakusaq. Italianotaña yachakusaq. Ñuqaqa risaq. Ari tayta mamaychik kaypi karqa quechuapi ñakariq ma ñuqaqa. Ñuqaqa wakpaqmi ari. Satanás suyachkasunki wak Estados Unidos, Italiapi. Chaypim tiqurusunki. Chaypim huchapakunki. Chaywan qullqiwan ham. Amén. En castellano es, te vas a llenar de euros y luego no tienen ni siquiera paz. Wak llaqtakunapiqa mam kanchu hawkayay. Trabajo, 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 trabajo. Qullqi, qullqi, wasi deuda de pagar. Qué horrible. Pero Dios nos ha dado una bendición de ser libres para adorar y alabar a Dios. Somos libres, libre kanchik ñañaykuna. Hayka libre kankichik ñuqa libre kani. Libre para adorar a mi Dios, para servir a mi Dios. Así que, amén, aquí está con nosotros. También doy la bienvenida a nuestro amado hermano Percy Huaranga, Tayta Dios saminchkasunki Percy, amén. Kuyanchikmi turillay Percy, todo el equipo de producción. Dios les bendiga, amén, a la iglesia de San Pablo, amén. Quechuakuna, kuyaykichikmi qamkunatapas. Capaz nichkan ima, saludachkan Vitartillata, cooperativata ñuqaykuri, qamkunapas valinkichikmi. Aleluya, San Pablo Iglesia, Quechuacuna son un gran apoyo, tremendo, aleluya, apoyo para la obra de Dios. No para mí, para la obra de Dios. Yo también soy colaboradora para la obra de Dios. Yo no trabajo para mí, yo trabajo para Dios. Manam kikiypaqchu llamkani, qampipaqmi llamkanki. Llamkananchik Tayta Diospaq. Chaymi Tayta Dios huk punchaw niwasun, wawallay, imatataq ruwaranki ñuqapaq? Ari taytay, mañakurani, sanoyachirani, rirani kayman, kay llaqtakunaman. Ajá, rirankichu? Mañuqa riqsiykichu. Muchos me dirán, Señor, Señor, nunca te conocí. Nunca. Qamqa ruwarqanki munasqaykita. Munasqaykita ruwarqanki, para mana ruwarqankichu ñuqa munasqayta. Tenemos que hacer la voluntad de Dios. Chaypaqmi palabra ñawinchananchikpaq. Chaypaqmi kay fiestakuna. ¿Para qué? Para reflexionar. Imaynam quechuapi reflexionar? Reflexionar quechuapi. Yuyay, yuyay manana, yuyay manananchikpaq. Qamkunawan yachan, yachachkaniña quechuata, tumpa tumpata. Yuyay manananchikta. Aleluya, gloria a Dios. Así que bienvenido también a todas las visitas. Estamos empezando nuestra confraternidad de 31 años de trabajo. Kimsa chunka hukniyuq. Ñuqaqa ñañaykuna wañuymanñapas karqa. Qipamanpas kutiyman karqa. Imapas pasawanman karqa. Pasakuymanpas karqa kay obramanta. Imakunacha Satanás ñuqawan ruwayta munarqa, pero mana atirqachu. Kaypim kachkani Tayta Diospa yanapakuyninwan, Tayta Diospa kuyakuyninwan. Gloria a Jesús. Hatunmi Diosninchik. Ñañallaykuna, turallaykuna, riqsiy Tayta Diosta. Runa fallasunki, pipas fallasunki. Tayta Diosqa nunca fallakunchu. A veces ñuqanchik fallanchik, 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 fallasqanchikrayku Tayta Dios ripukun huk lawman. Piwanmi quedarunki Satanaswan. Chaymi ñuqa sapa punchaw nini, papallay, amayari, ñuqa qipakusaqchu. Amayari taytay qam. Aleluya. Ñuqa makiykimanta. No me sueltes de tus manos. Quiero vivir en tus manos. Makiykipim kawsayta munani wañunay patakama. Ñuqa wañukuyta munani Tayta Diosta yupaychaspa. Ñuqa wañakuyta munani kusi kusisqa. Manañam cristianokuna wañukuytapas manañam manchakunchikchu. Manañam. Aswanmi suyachkanchik. Imayraq papay apakuwanki. Imayraq taytay chay kanqa chay gloria. Ñuqanchik chuya vidapi kawsaspaqa, aleluya, suyachkanchik chay gloriata. Gloria, victoria. Pero huchapi wañunki, ama yachaynachu. Ama wañuychu huchapi. Huchaykimanta wanakuy kay aniversario, 31 aniversario, kay quechua llamkaypi, kay allin willakuy rimaypi. Amén. Algunos como que no les gusta esto, pero esto ha sido el nombre para trabajar con el pueblo quechua. Allin willakuy, que significa buenas noticias. Allin noticia quechuakunapaq. Tutayaypi puriqkunapaq hamur huk allin willakuy. Akchi chayaramun. Chaymi, aleluya, sutin. Amén. Tayta Dios kikinmi churarqa chay sutita. Es el nombre que Dios puso para llegar al pueblo quechua hablante. Amén. Muchos lo reconocen y si alguno no lo reconoce, eso no es nuestro problema. Seguimos para adelante. Amén. Gloria al Señor. Así que vamos a saludar a nuestra audiencia. Amén. Que nos llaman de Bolivia. Bolivia está con nosotros. Ari kaypi bolivianokuna chayaramuptin chaychiki. Pero a veces hayakamunku, saludan. Mucho tenemos saludo más de Cochabamba, pero también tenemos salud donde está el pastor Enrique, en de Oruro. Saludan, hay un pueblo que saluda, pero aquí está de Cochabamba. Hernán Alarcón. Tayta Dios saminchasunki, Hernán Alarcón de Bolivia. Amén, de Churcampa, Juan Quispe, Pastor Juan Quispe. Mira lo que te has perdido, hamurankichu. Pero Tayta Dios ya saminchachun. Es que aquí en el Perú hay tantas responsabilidades, hermano. Aleluya. Gloria al Señor. También en nuestro supervisor está con un compromiso, pero quién sabe que el día sábado en la noche pueda estar con nosotros. Así que todavía hay esperanza que pueda saludarnos el sábado en la noche. Nuestro pastor, reverendo Luis Mesa. Amén. Robert Nilo de Ayacucho, Tayta Dios saminchasunki, Felipe Maita, Puno. Amén, Puno. Dominga Chino Figueroa de Arequipa. Aleluya, Zulma Escobar de Huancavelica, Ever Choque, Sósimo. Aquí está, saludamos a Huancavelica, Tucuy, Huancavelica, Ayacucho, Andahuaylas, Apurímac, Arequipa, Puno, Juliaca, todo el Perú, Tayta Dios saminchasunkichik. Y la amada nación de Bolivia. Tayta Dios saminchachun. Amén. Gloria al Señor. Jessica León, Maritza, Hermelinda Mendoza, Lori López, Larry López, Daría Guamaní, Robert Nilo, amén, Rufino Guamán, Norma Huaraca, Charo Laura, Claudia Quicaño, Irineo Hinojosa, Irineo May, Purinki Papayay, Irineo es nuestro hijo acá. Dios bendiga a nuestro hermano Irineo, Valentín Taipe, Hernán Alarcón, ya dijimos ya. Así que Tayta Dios saminchachun, amén, a esta audiencia gloriosa, amada, que está con nosotros, llaqta masinchikmi, paykunapas, kuyawanchikmi. Quechuata achka, achka kuyawanchik. Pero sabes, pim chiqniwanchik, chiqniwanchik, Satanás. Saqraqa kachupakuchkanmi, imaynataq kay chayaramun 31 años. Wañuchinaytaq karqa. Imaynanpitaq chayarunku? Manam chayanqachu 40, 32 nichkan. Señor, reprenda al diablo, chayasunmi. Sichu mana ñuqa kasaqñachu, qamkunam siguinkichik, siguinkichik, siguinkichik. Cristo kutimunankama. Cristo kutimunankama. Amén. Leykapusqaykichik kay Mateo 3:11. Amén. Bibliaykichikta kichaykuychik, Mateo 3:11. Aleluya. Amén. Nirqam, aleluya, Juan el Bautista. Riqsirqankichikchu Juan el Bautista, el gran hombre, amén, profeta, el hombre de Dios, amén, que estaba preparando camino para nuestro Señor y Salvador Jesucristo, quien venía con un mensaje poderoso, amén, del arrepentimiento de pecado, de la salvación del alma y del reino de los cielos. Amén. Chaymi achkallaña runakuna qatikuqku Juan Bautistata. Chaymi chayaramurqa, aleluya, imam chayaramurqa? Bautismo. Aleluya. Gloria al Señor, pero ya, chaymanta uyarikusun kunan kay mensajeta. Nin, Mateo 3:11. Ichaqa ñuqaqa qamkunata bautizaykichik yakullapi, huchaykichikta wanakunaykichikpaq, nirqa Juan el Bautista. Pero hamuchkanmi kay ñuqapa laduyman hamuchkanmi huk, pim chay karqa huk? Jesucristo. Manam ñuqaqa uhutallantapas ñuqaqa urquyta atiymanchu. Aswanmi pay qamkunata qusunkichik, bautizasunkichik Chuya Espirituwan. Chuya Espiritunwanmi pay bautizasunkichik. Ñuqaqa qamkunata bautizarqaykichik imawanmi? Yakullawan. Yo bautizo a la verdad para arrepentimiento, pero el que viene tras mí, cuyo calzado no soy digno de llevar, es más poderoso que yo. Él os bautizará ¿con qué? Con Espíritu Santo y fuego, poder. Hayka munankichik? Chaypaqmi huñunakuchkanchik. Amén. Chaypaqmi huñunakuchkanchik, ñañallaykuna, kusisqam rikukuni kunan punchaw, prácticamente el primer día de nuestra fiesta. Amén. Así que voy a presentarles. Ayer anoche le dimos ya la bienvenida a los pastores, pero voy a presentar a su esposa, que nos diga rimawasun paypas, paykuna predican quechuapi. Los dos son quechua hablantes. El pastor es presbítero de una zona de Bolivia y es su amada esposa. Se casaron dos quechua hablantes. Qué hermoso es. Así como Javier y Vicky, dos quechua hablantes. Tienen mucho que hacer para la obra de Dios. Y ellos jovencitos se unieron, han pasado los años y quechuapi paykuna wak obrata ruwachkanku Boliviapi. Ari, mana rimankuchu ñuqanchik hina, quizás alguito, pero se entiende totalmente. Inti waranchik ñuqa rimasqayta. Ah, igualito nomás. Imam chay, pero hay entendimiento. Amén. Gloria a Dios. Así que haykam saludanchik, Pastora Glenny. Adelante, que Dios la bendiga con todo lo que tenga de parte de Dios. Voy a presentar al pastor. Usted y yo son una sola carne, no hay problema. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Pi kawsan. Sutinman. Mashkas kusisqas kankichis Diosninchispaq wasinpi. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Napaykamuykichis Diosninchispaq sutinpi. Amén. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Manchay kusisqas kayku kaypi kasqaykumanta, Diosninchis pusamuwasqaykumanta. Amén. Estamos muy contentos de poder estar en la casa de Dios, de llegar a la iglesia de Pitarte. Chukurikuy, hermano, iglesia de San Pablo. Tiyarikuy, hermanuy. Napaykurinchis, pastora Esther. Dios le bendiga, pastorita Esther. Le saludamos con la paz del Señor. También quiero aprovechar de saludar a las autoridades del Perú, a nuestro pastor, al supervisor nacional de Perú, amén, Luis Bocanegra. Es una alegría, hermanos, de poder llegar a este país y poder compartir lo que Dios está haciendo también en Bolivia. Amén. Kayman hamusaqtiyku, manchay saludusta apachimuayku. Pueblo de Quechua, Boliviamanta pacha. Amén. Haqaypipis, hermano, hatun llaqta tiyan quechua parlaqkuna. Amén. Pastoritanchis Esther rirqa haqayman, Diosninchispaq palabranta kaymanta pacha apaspa. Manchay kusikuywan haqaypi nuqaykupis confraternidad de quechuas kapullawaykuta haqaypi y mashka kanku haqaypi quechua parlaqkunapis. Amén. Así que saludusta recibinchis pueblo de quechua Boliviamanta pacha. Haqaypi llank'asayku Diosninchispaq palabranta apaspa, porque quechua parlayqa manchay misk'i. Amén. Es dulce nuestro hablar quechua, hermanos. Amén. Es muy dulce. Diosninchista yupaychaspapis manchay k'achitu palabras Diosninchispaq yupaychanapaq. Es hermoso nuestro quechua y por eso, hermano, tenemos que ser felices y orgullosos de hablar quechua. Amén. Estamos muy felices, hermano, de poder compartir este idioma con ustedes y saber que hay un pueblo quechua en Perú. Yo quiero felicitar al Grupo Betel San Pablo, amén, al Grupo Betel San Pablo que ha hecho algo, un trabajo extraordinario de hacer conocer el pueblo quechua al mundo entero. Amén. Así que mis felicitaciones a los jóvenes que trabajan en San Pablo, que han hecho un trabajo excelente, hermanos. Por ahí es que nosotros hemos conocido al pueblo quechua del Perú. Amén. Por ahí nos hemos enterado que hay un pueblo quechua hermoso que alaba al Señor, glorifica su nombre y está buscando la salvación y el compartir con esa gente, hermano, que habla este idioma. Así que quiero saludar también a los pastores que están aquí, obreros que están trabajando con el pueblo quechua y de verdad no hay palabras para poder agradecerle a Dios por el privilegio que nos ha regalado del poder estar en este lugar. Amén. De compartir con ustedes. Nos vamos a ir seguramente para compartir mucho con el pueblo quechua de Bolivia. Y qué lindo fuera una confraternidad entre los dos países, pastorita. Es un sueño que tenemos, hermano, de reunir Perú y Bolivia para poder juntos alabar al Señor, hermano. Dice la palabra del Señor que el Señor concede las peticiones del corazón. Amén. En mi corazón había un deseo ardiente de poder llegar a la iglesia de San Pablo, porque veíamos por las redes sociales cómo se estaba haciendo este trabajo con los quechuas y dijimos, Dios mío, tú estás bendiciendo en ese país. Y Dios ha concedido el deseo, pastorita, de poder estar en este lugar. De esa misma manera, tenemos el deseo, hermano, de reunir Perú y Bolivia. Que Dios haga algo especial, hermanos, con estos dos países para poder reunirnos, hermanos, y confraternizar con el pueblo quechua. Amén. Gloria sea al nombre del Señor. En esta mañana voy a presentar al predicador de esta mañana, Pastor Celso Vázquez. Él hace programa quechua todos los días a las 5 de la mañana. Su programa se llama Mozo Willaykunas, Suma Willaykunas. Amén. Un programa que está bendiciendo por radio y también, hermano, estamos llegando a muchos lugares para predicar la palabra del Señor en quechua. Amén. Así que quiero presentarles en este día para que pueda compartir con nosotros la palabra del Señor. Dios le bendiga. Dios nos bendiga a todos, hermanos. Aleluya. Pastor Esther, Dios lo bendiga muchísimo. Y también saludar a las autoridades correspondientes de Lima, Supervisor Nacional Luis Mesa, Dios lo bendiga al pastor. Y al Bolivia también, donde está el pastor Marcelo como supervisor y todos los presbíteros por allá, Dios lo bendiga. Un saludo también para ellos allá en Bolivia. Y en todas partes también del mundo, donde llegamos ahora con la facilidad de la tecnología a nivel mundo. Tan pequeño se ha vuelto el mundo, hermano, ahora. Tan chiquito. Dios mío, tenemos ahí a la vista el mundo entero. Dios mío, cómo la tecnología ha crecido, ¿no? Pero es una bendición también para nosotros. Y a través de esas redes sociales o por la tecnología, nos conocemos y nos encontramos y sabemos de las culturas, de lo que somos, y últimamente también sabemos que no solamente en Perú hay quechos, ni tampoco en Bolivia, hay también en Ecuador. Debe haber también algo de Argentina, ¿no? Tiene que haber. ¿Ve? Entonces, el quechua también se ha ido por muchos lugares, se han ido los quechuas, ¿no? Por eso es un dialecto que nos llaman a nosotros dialecto, porque en algunas partes sí es como idioma, pero todavía nos consideran como que marginaditos, ¿no? Pequeños. Y bien decía la pastora aquí, hay que fusilar a todos los quechuas. Ay, Dios mío. Kunan imapaq wañuchiymi munanchik Jesuostari. Manañachu valenchik, anchatachu mikhunchik, ni imatachu ruway yachanchik, imaraykutaq Jesusta aknata qhawawanchis. Ima pasan a ver. Bueno, ichapis qhichwa runaqa wakinpaq mana allinchu rikukun p'achanchikrayku, parlasqanchikrayku, porque p'achanchik qhichwaspataqa ujinataq mana kikinchu tukuy qhichwaspata. Por ejemplo, kaypi kashan kay pananchik, kay monteritan churasqata, payqa rikukun ajina, k'achitu, ya, Cusco, ah, Cuscomanta nin payqa, eh? Entonces, qankunari, hermanas? Ayacucho, ¿ve? Huancavelica, ¿ve? Entonces, ajina qhichwaqa uj trechupi ujina p'achayuq, uj trechupi ujina p'achayuq, uj trechupi ujina p'achayuq, tukuy p'achasniyuq kanchik, Bolivia suyupi kikillanta. Hay Bolivia suyupi wakin pollerasninkuqa qhuysus, wakinpataqa tumpan patakama, wakinri iskay sapanasniyuq. Entonces, sapa Maypichari quechua kawsan chaypiqa ujina kanchik, pero chaywanpis uj sunqullayuq. Qheswaq yuyayninqa uj k'atalla. Aleluya. Chayraykus qheswasqa k'achamanta yuyaychakunanchik tiyan, valesqanchikta maypichá kawsanchik chaypi. Chari, ari tukuy valenchik munasqa wawqey panay, mana qheswa kasqanchikraykuchu mana valesunchik. Qheswaqa nuqaqa ninipuni kayta, qheswaqa mana puñurmanapaqpis imaynatan nisun mana mask'anraqchu maypi k'acha chiqakuqkunata. Maypichá puñuyatin ya tumpa k'uchu qhawarpaytawan ya chaypi qhunurpakuytawan puñurpanpacha qheswaqa, Rich'ariytawan ya mayta quchillanñataq ñawpaqman. Yarqhaqtinpis payqa ya tumpata parti chuqru t'antata hap'iyta mikhuyarman yaku hich'ayarman wiksanman ya ñawpaqman thaskillanñataq. Entonces qheswaqa ajina, mana qheswaqa qhipata qhawariyta ancha yachanchu, kallpakullanpuni payqa, duru purillanpuni. Ichari, aleluya. Wayq'os pasan, lomas wicharin, kinraykunata hurq'an, maypichari purimunan kashan, sigasallanpuni. Chayraykutaq castellano runasqa ninku, kay runas, kay qheswasqa mana sayk'unkuchuqa. Imayuq kankuri nispa, Pastor Mario Lima, por ejemplo, Bolivia suyumantaqa chayta qhawarin qheswastaqa. Ay, qheswasqa mana sayk'unkuchu, tutantinpis takillanqankupuni kaykunaqa nin. Ujsitu takirqusaywan nispa lluqsimunku, chunka takirpanku nin. Es que qheswaqa hina. Uj kutipi nuqata mink'awarqanku uj chiqakuqpi maypichus qheswasllapuni kanku tukuyninku. Chaypiqa hamunku wawqis, panas, acordolas apamunku, guitarras apamunku, mandolinas apamunku, bombos apamunku. Tukuy ima imawanchá tocarinku chayta apamuytawan. Tutantin casi sut'iyarqanku niñtay, mana haqaypi kanchu kay luz k'ancha ima kanchu. Qheswasqa imata rantirqukusanku kunanpi kan chay inti k'anchaywan cargakun chay tutantaq k'anchan. Ancha estustaq sapa aparqakamusanku. Chayta hap'iyuchiytawan paykunaqa wasipi cha tocanku. Ña paqarimusanña kanpis iskay phaniña sut'iyaymanta siga quchallankupuni. Chaymantaqa ña sut'iyamusanña phisqa phaniña kashan. Chay kinsa horamanta phisqa phani kan iskay horallata ch'irmirunku tumpata chay k'uchuspi no qhawarini. Wakinqa medio chukusqa, wakinqa medio kinraypi, wakin hinapi. Rich'ariytawan aysasillankuñataq acordolata. Ay, niñito. Chayraykus anchay ventajan qheswaqtaqa. Ajinata qheswa kawsanchik. Chantaqa qheswaqa mana mikhunatapis ñit'iyachanchikchu. Ay, kayqa mana nuqaman allinchu. Mana waliqchu nuqapaqqa. Mana. Qheswaqa ya apamuychis ninpacha. Chari manachu? Gloria a Dios. Entonces qheswaqa mikhukullan, upyakullan. Chayraykus qheswa visitanqa nin duro. Mana imamantapis unqurqullanchu chantaqa. Larq'ama yakutapis wiq'urqukullan faltaqtinkama. Chari manachu? Ahina pero munasqay mana allintachu parlanchik, aqnapuni qheswaq kawsaynin. Mana payqa mask'amunqaraqchu maypitaq llimphuyakitu, na. Mana yaku kaqtin huq'ulla kachun pampa husk'urqun, husk'urquytawan yaku surumun, ya ch'unqarqullallata yakuta. Entonces, tukuy imas ruway yachan qheswaqa. Yuyaynillayuqtaq qheswas ichari. Chayraykus munasqa wawqey, Diospis qhawarin qheswasta. Diospis munashan qheswasta uqhariyta. Chayraykus qampi, nuqapi, nuqanchikpi payqa ñawinta churan. Chari? Wawqesniy, así que ama qankunaqa qhipa qhawariq kankichikchu. Ichapis ajina pisi parlay yachakusqanchikrayku tumpata laduyachiy munawasunchik. Pero qankuna yuyaychikpuni que Dios qankunata qhawashasunkichik uqharinanpaq. Aleluya. Ajina Dios tatanchikqa munasqa wawqesniy. Entonces kay mediosraykuqa sumaqmanta chayrillanchikqa tukuy ladosman maypichus riqsisawanchik bolivianosta, peruanosta, ecuatorianosta. Ñañasninchik Ecuadormanta manaraq tantarikuwanchikchu. Nisarqa hina warmisita maypichus allin kanman qheswas peruanos, qheswas bolivianos, chanta qheswas ecuatorianos tantaykurikunanchik allin kanman. Chantapis kayta ñuqanchik qheswasqa sumaq yachanallanchik. Qheswaspaqqa mana kanchu nin maykamachus kaykamalla qan kanki, ñuqataq kaykamalla. Mana, qheswasqa qhawanakunchik ujllata. Chayri ujllap ñuqanchik qhawanakunchik. Ah, paypis qheswa, paypis qheswa. Qheswa masinmanqa k'askaykurin pacha, ichani. Pero mana qheswa parlaqtaqa nin, ma entiendewanqachu ka, gringo kayqa nin. Chayri, entonces qheswa masinmanri k'askaykurin, ya, tapunarikunku, parlarikunku k'achamanta, chaytaq waliq munasqa wawqisniy. Amén. Gloria kachun Diosninchikman munasqa uyari. Santo Dios. Para los que no me han entendido, yo digo un poquito gringos bolivianos, digo por allá. Los que no entienden quechua, ¿no? Es una alegría tener a los quechuas entre nosotros. Es una gran bendición. El quechua es un grupo que puede dar mucho. Es un grupo que hay que enseñarle, hay que dirigir o guiarlo para que ellos puedan hacer un trabajo que los otros no van a poder hacer. El quechua es de aguante, de soporte. El quechua es una persona que está preparado para todo. El quechua no es de aquellos que se va a rendir en cualquier momento. El quechua va a seguir. Y el quechua es fiel. El quechua lo cree y va a seguir para adelante, aunque otros ya no puedan, pero va a decir, tú puedes, va a ayudar. Porque el quechua, la cultura del quechua es no dejar que su semejante se quede ahí. El quechua va a querer jalar, va a querer avanzar junto con su hermano, junto con su pariente o con su parentela, con todos los que están a su lado. Eso es el quechua. El quechua no solamente piensa para sí, el quechua piensa para el resto, para todos. Eso es el quechua. Alabado sea Cristo Jesús. Bueno, munasqa wawqisniy, panasniy, kunanqa qillqakunata qhawarillasuntaq. Mashkhas apamurqankichik qillqarasniykichikta, a ver. Wakinqa ninku p'anka. Kay Perú llaqtapi ima ninkichikchu qankuna? Qillqa. Qillqa. Haqay Bolivia suyupiqa p'anka niyku huk ladomanta kayta. P'anka. Mana k'ankachu. P'anka. Galluta qankuna ima ninkichiktaq? Turu. Turu. Nuqaykuqa k'anka niyu chaytaqa. Entonces, qheswa parlaypi ajina kallantaq achka parlaykunas. Ahina tantarikuspataq yachasunchik chaychu. Claro, yachasunchik munasqa wawqi. Aleluya. A ver, qhawarina kachun haqay apóstol Juan qillqarisqata saqirqa tukuy nuqanchikpaq maypichus k'achamanta nuqanchik yuyaychakunapaq. Hatun t'aqa kashan 16. 16 hap'iypi apóstol Juan huch'uy t'aqaynintaq 7 kaq 8wan. Qhipa kaq Testamento ukhupi apóstol Pablo qillqasqata saqirqa nuqanchikpaq. Kunanpi nuqanchik t'ukurinanchikpaq Diospaq qillqakunasninman hina. Juan capítulo 16, versículo 7 y 8. Ñawpaqta ñawirisunraq maychus castellanos rimaypi, chantataq qhichwapi. Juan capítulo 16, versos 7 y 8. Aleluya. Dice así, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Pero yo os digo la verdad, os conviene que yo me vaya, porque si no me fuere, el Consolador no vendría a vosotros, mas si me fuere, os lo enviaré. Y cuando Él venga, convencerá al mundo de pecado, de justicia y de juicio. Kunantaq ñawirisunchik maychus qhichwa rimaypi. Nin kay hinata, Nuqataq chiqata niykichik, qankunapaq allin kanqa nuqa rinayqa, imaraykuchus mana riyman chayqa, sunquchaq espíritu mana hamunmanchu qankunaman. Ripusaq chayqa payqa payta kachamusaykichik, pay hamuspaqa mundupi kaq runasta juzganqa huchanmanta, chiqa kaqmanta, juicionmantawan nin. Aleluya. Kunantaq mañarikusun Diosmanta. Hanaq pachapi Dios Tatayku, ashkhamanta pachinikuyku qanta, kunanpi yanaparikuwayku palabraykita hap'iqayta. Palabrayki yuyaychariwayku Diosniy, porque kay qillqakunasniykiqa sut'inchishiwayku ashkha t'ukuna imasmanta. Kunantaq Diosniy parlawayku sapa sunquykuman yuyaychaspa. Kaypi kasanku wawasniyki tantasqas kashayku tukuyniyku. Maychus Espíritu Santoyki kaqta ch'uwa Espirituykitaqa faltachayku kawsayniykupi sapa p'unchay. Chaytataq yuyaychariwayku Dios. Qan ruway imatachus ruwanayki kasan chayta kaypi. Nuqaqa makisniykiman churani kawsayniyta. Qantaq parlay Dios Tatay wawasniykiman. Qanlla hunt'ay imatachu wakichirqanki chayta, Señor, kay chiqakuqpi. Uj k'ata Jesucristo sutinpi pachinikuyku. Ajina kachun Dios Tatay, ajina kachun, ajina kachun. Aleluya. Gloria a Dios. Atinkichaq tiyarikuyta munasqa uqasniy, munasqa panasniy. Gloria a Dios. Kunanpi parlarisunchaq maychus Espíritu Santo nuqanchikpi kanan chaymanta. ¿Por qué nosotros debemos anhelar y debemos buscar, debemos tener al Espíritu Santo? ¿Qué trae Él al creyente, al cristiano? ¿Qué puede darnos el Espíritu Santo? Ciertamente, la palabra de Dios nos enseña de que Jesucristo siempre quiso, siempre preparó que los que en Él creían tenían que tenerlo, esto que es muy importante para vivir aquí en la tierra. Imaraykutaq Diosqa o Diospaq churin Cristoqa munarqa pikunachus iñiqkuna kay pachapi qhariraq warmiraq waynaraq sipakuraq wawaraq achachiraq hunt'asqa kananta kay ch'uwa espíritu kaqwan. Imatataq yuyaychakurqa Cristo chayta parlaspa? Chiqamanta kay ch'uwa espíritu kaqpi kashan hatuchiq t'ukuna imas. Ichapis nuqanchik manaraq payta ashkhamanta entiendishanchikchu. Chayraykutaq qhawarisunchik kunanpi imastaq tiyan paypiri. Imaraykutaq Cristoqa munarqa runasqa paymanta hunt'asqa kanata? Imatataq apamun pay chaykunata? Chiqamanta Cristoqa tukuy creyentesman haywariyta munawanchik kaytaqa kayrayku. Qhawarisunchik haqay Lucas hap'iypi hatun t'aqa kashan 24, chikllaynintaq 49. No sé qankuna kay Perú llaqtapiqa Yupaykunataqa imaynata apayachankichik? Aknallataqchu yupakun, huk, iskay, kinsa, tawa, aknallataqchu yupakun? Ah, kikillanta yupakun entonces. Bueno, entonces, hatun t'aqa niyta munani nuqaqa maychus capítulo. Chiqllaynintataq niyta munani versículo. Ya? Wakinri ninku rak'iynin, chayrayku qhichwa parlayqa ashkha tiyan. Pero kikillantataq nishanpis. Aleluya. Capítulo 24 de Lucas, verso 49. Kaypiqa nin aknata, así dice aquí. He aquí yo enviaré la promesa de mi Padre sobre vosotros, pero quedaos vosotros en la ciudad de Jerusalén hasta que seáis investidos de poder desde lo alto. Qankuna qhipakuychik kay llaqta Jerusalén sutiyuqpi. Maychus qankunaman hamunasuykichikkama kay hatun atiy hanaq pachamanta nin. Entonces kaypiqa Cristoqa nisarqa runaqa sumaq hunt'asqa kananta chay atiywan. Kunan chay atiytaq mayk'aqtaq hamunqa, imaynata chayamunqa. Imapaq chantaqa chay atiyta hayway munawanchik Dios. Cristoqa yacharqa kay pachapiqa kasqanta wak atiy. Chay atiytaq saqra supaymanta. Chay atiyqa saqra supaymanta hamun maychus runata ñit'inanpaq, runata llakiyman churananpaq, runata maychus mana allinta ruwachinanpaq. Entonces chay tukuytataq Cristoqa yacharqa. Entonces runa sapallanmanta, runaqa maychus kasqallanmantaqa mana atinqachu chay saqra supaypaq atiyninta pampachayta, thuñiyta o phiriyta mana atinqachu. Pero maypachachus Tata Diosmanta hamunqa kay hatun atiy, qharimanraq, warmimanraq, waynamanraq, sipakumanraq, achachimanraq, wawamanraq chayqa, chay runaqa atiyniyuqman tukuchisqa kanqa. Paytaq phirinqa saqra supaypaq ruwasqasninta. Anchaypaq munarqa Cristoqa nuqanchik hunt'asqa kananchikta kay espiritumanta munasqa uqi. Yachanchik hina kay pachapiqa tiyan tukuy saqra ruwaymanta ruwaykunasqa layqiriyus, adivinaciones, chaymanta kallantaq chay saqra supayta yupaychaykunas. Kay pachapiqa saqra supayqa tukuy imasta ruwaran. Chayraykus runatapis machakuywan mayt'uykun. Runaqa machakuqllamanta, machakuqllamanta, o mana chayri qhari warmi wasanchaqllamanta, ch'ichi kawsaypi puriyllamanta. Entonces chaykunasqa watasqas kashanku saqra supaymanta. Chaytataq mana pipis kacharichillanqachu, sinoqa chaypaqqa faltachasunchik nuqanchik Diosmanta atiyta. Phirinapaq tukuy chay saqra kaqta. Aleluya. Entonces, Cristoqa chayta niwarqanchik. Chantapis niraq hanaq pachaman ripushaspa payqa nillarqataq, qankunaqa sumaqta wakichisqa kaychik kay atiywan. Capítulo 1, versículo 8 de Hechos. Hechos capítulo 1, 8. Maypachachus kaypiqa Cristo niraq hanaq pachaman ripushaspaqa nirqa kayta. Pero recibiréis poder cuando haya venido sobre vosotros el Espíritu Santo y me seréis testigos en Jerusalén, en toda Judea, en Samaria, hasta lo último de la tierra. Qankunaqa hap'inkichik hatun atiyta. Ciertamente Cristo, antes de su ascensión, antes de ir al cielo, Él dijo que todos aquellos que creían en Él y estaban en ese momento en Jerusalén, les dijo que se quedaran hasta recibir ese poder, el Espíritu Santo en sus vidas, porque ellos tenían que enfrentar la realidad de ese tiempo, porque era fuerte. Uno, porque Cristo se estaba yendo y ellos necesitaban alguien que pueda a ellos dar fuerza en la tierra. Y eso era el Espíritu Santo. Y ahora eso no ha cambiado, es lo mismo. Nosotros los creyentes igual lo necesitamos. para todos los días. Mientras tengamos vida, vamos a hacer falta de ese Espíritu Santo, porque Él es el único que nos puede ayudar a nosotros. No hay otra opción, hermano. No hay otra opción. Por eso debemos buscar a Él. Ciertamente el Espíritu, hermano, está dispuesto para habitar en nosotros, para vivir con nosotros, estar con nosotros. Pero muchas veces Él no tiene tanta libertad por muchas razones que nosotros la vamos a ver. Aleluya. Chayraykus ñuqanchik qhichwasqa sumaqta yachananchik tiyan. Mayk'aqtaq pay ashkhamanta ñuqanchikpi phullchirinqa. A ver, qamkunata phullchiriyta entiendewankichikchu manachu? Ma entiendewankichik machu phullchiriy? A ver, entiendewankichik kaywan. No sé imaynatachu qamkuna ninkichiktaq. Si ñuqa kay vasuman yakuta hich'allasaqpuni chayqa, ima pasanqa? Se va a rebalsar. ¿Y en quechua? ¿Ah? Phaqchurunqa? Hunt'arpanqa. Ah, hunt'arunqa. Hunt'arunqa. Ya, hunt'arunqa. Entonces, si ñuqa hich'allasaqpuni yakuta kayman chayqa, kay runasta wasayapunqa, ¿eh? Puraq ladoman wasayapunqa. Entonces, Boliviapi chaytaqa nigo phullchin. Phullchin. O sea, hunt'aytawan wasayapunña. Phullchin. ¿Ah? Entonces, chayta ni phullchin. Kaypi hunt'arapun. ¿Eh? Entonces, wasayapun. Usun, eso. Entonces, ñuqanchikpi kikillantaq Espíritu Santo. ¿Ya? Entonces, maypachachus Cristo parlashan chay usurunanmanta, o sea, ashkhaña kananmanta, phullchirpananmanta. ¿Ya? Ajina kananchik tiyan nin ñuqanchik hunt'asqa Espiritumanta phullchirispa. Chay phullchiriqtintaq o chay hunt'araqtintaq ñuqanchikqa hasta parlasunchik ujina parlaykunapi. Entonces, ¿entiendewankichik? Eh? Aleluya. Bueno, ajnama entiendenakusunchik munasqa wawqi. Gloria kachun Diosman. Chayrayku niykichikpuni qamkunapis yachachiwankichik ñuqata, ñuqapis ichapis pisi yachasqa yacharichisqaychik wawqisniy. Aleluya. Gloria a Dios. Entonces, entiendenchikña chay imachus kan phullchiri, imachus wasarin chayta, ¿eh? Aleluya. Bueno, ñawpaman rispallapuni munasqa wawqisniy. Entonces, anchayta nisarqa Cristoqa maypachachus hunt'asqa kanankuta Espíritu Santuwan, ajinamanta paykuna durus kanankupaq riqsichinankupaq tukuy llaqtasman que pues Diospaq ladunpi kasqankuta paykuna ichantaqa mana kayllapichu qamkunaqa aqna kankichik, sinoqa tukuy t'iqsimuyu hunt'api nin. T'iqsimuyu. Imaqtinmi t'iqsimuyu? Porque ñuqanchik kay mundo hallp'a kawsanchik chayqa muyu. ¿Ya? Muyu. Entonces chay ukhupi enter tukuy laduspi ñuqanchik ana atiyniyuq kanapaq nin. Entonces ancha t'iqsimuyu nini. No sé qamkuna ima ninkichikchu mundota. Pacha, kay pacha, hallp'acha, hallp'acha. Es. Castellano rimaypiqa ninchik chaytaqa globo terráqueo. ¿Sí? Los estudiantes saben, especialmente los jóvenes, las señoritas, del globo terráqueo. Y en quechua nosotros decimos t'iksi muyu, t'iksi muyu. ¿Eh? Bola. Bueno, anchay ukhupi nin. Bueno, yachanallanchikta tiyan Jesús munasqa wawqi. Mana ñuqanchikpis chaypaq kasanchik, entiendenapaq, hap'iqanapaq, imaynamantachus ruwasqa kashan kay mundupis chayta. Aleluya. Siga ñawpaman munasqa wawqikunasniy. Maypachachus ñuqanchik chay espíritu, ch'uwa espirituwan hunt'asqa kasunchik chayqa ñuqanchikpiqa uj hatun saminchay ñuqanchikpaq. Uj hatun beneficio ñuqanchikpaq. Qharipaq, warmipaq. Payqa ashkha imasta yuyaychawasun, riqsichiwasun, yachachiwasun, kayninta o mana chayninta niwasun. Porque chiqamanta Espíritu Santoqa kinsa kaq runa Diosmanta. Porque Dios tatanchikqa imaynataq? Ah, Padre, Hijo, Espíritu Santo. Papaso, wawa, ichantaqa Espíritu Santo. Kinsa. Tataqa mayqinchus karqa o papaso padre ninchik chayqa kay pachata ruwaq, hanaq pachastawan ruwaq, tukuy maypichá kan ch'askas, inti, killa, tukuy chayta ruwarqa padre hina, tata hina. Ya? Wawa hinataq maypachachus payqa hamurqa kay pachaman uj warmimanta paqarikunanpaq, Mariamanta lluqsinanpaq wawa hina. Chayrayku sutikun Hijo de Dios. Chaykamaqa iskayña kay pachaman hamunku. Kunan kinsa kaqri mayk'aq hamurqa? Maypachachus chay Hechospi qhawarinchik chay pacha. Espíritu hamurqa nin, imaynata hamurqa? Wayra hina. Maychus hunt'aykuspa runasman atiyta churaspa. Anchaypi hamurqa. Entonces, kinsantinku Padre, Hijo y Espíritu Santo kay pachaman hamurqa. O sea, rikuchiwanchis ruwasqanta ichari. Aleluya. Kunanqa Papa sujinaqa hanaq pachapi tukuy mundontinpi pay kashan, ari. Pero Cristo ripun. Aunque pay nin noqaqa qankunawan kasaq hasta kay pacha tukukunankama. Ari chayta nin palabra. Pero mayqintaq astawan noqanchikpi kunan llank'ashan? O mayqintaq astawan llank'anan noqanchikpi kunanpi? Espíritu Santo. Pay sumaqmanta. Imarayku? Qhawarisunchik. Payqa nin maychus rikuchinawanchikpaq ñanta kashan. Payqa kashan nin willanawanchikpaq t'ukuna imasta. Payqa kashan riqsichinawanchikpaq noqanchikman. Payqa kashallantaq sunquchanawanchikpaq. Pay kashallantaq yachachinawanchikpaq. Ichantaqa yuyarichinawanchikpaq. O sea kay ch'uwa espiritutaqa hap'ikunanchik ashkhamanta porque convienewanchik noqanchikman. Manamin atiyllachu. Sinoqa kallantaq payqa ashkha imasta apamunqa noqanchikman. Chaytataq qhawarispa kasunchik. Payqa rikuchiwasun nin ñanta, payqa guiawasun. Ya? Payqa niwasun kayninqa allin, kaynintaq mana allinchu. Qhawarisunchik Juan apóstol hatun t'aqa 16 chiqllaynin 13. Capítulo 16, versículo 13. Juan. Evangelio según Juan. Aleluya. Kay hinata nin kaypiqa, esto dice así. ¿Dónde está? Juan. Estoy en Lucas yo también. Aleluya. Capítulo 16, versículo 13. Pero cuando venga el Espíritu de verdad, Él os guiará a toda la verdad. ¿Ve? Os guiará. Payqa hamunqa qankunaman chay pachaqa pay rikuchisunqachik, pay pusayachasunqachik. Imataq guiay, imataq chay rikuchiy? A veces runaqa qheswasqa astawan purinchik lomaqsta, wayq'usta, kinraykunata, mana rikuqtaqa imaynata pusanchik. Kaynintaqa ama kayman saruykunkichu, kayman saruykunkita qhururun chinkayapunki uraman. Ichari? Kay kaystuntaqa sumaq hap'ikunki kaynin, porque qaqas wakin tiyan, riqsinkichik qaqata manachu. Entonces nin, pichus chay rikudorñaqa, puridorñaqa nin, a ver qan qhatiwanki, pero paqta kayman saruykuq, ama chayman sarunkichu, kaystuman sarunki, kaystuman, kaystuman. A veces qhichwa ninki, a ver chay chakiyta aknata anchayman saruy. ¿Ve? Entonces, pusashan ñawpaqman, mana urmayuchinanpaq, mana chinkaykunanpaq. Entonces, Espíritu Santoqa ajina nuqanchikpi. Mana payqa saqiwasunchu, mana payqa, ay, trampapis apachun. Mana, mana payqa. Chayraykus payqa rikuchiwasun ñantapis, purichiwasun maychus allin kaqninta. Chaypa faltachanchik paytaqa. Aleluya. Entonces el Espíritu Santo nos guiará por dónde andar, qué hacer o qué no hacer. Por eso es importante en nuestras vidas de los creyentes el Espíritu Santo de Dios. Entonces, qhawarinchikña chay imanitach pusan chayta. Kunantaq riqsichin nin. Riqsichiwanchik. Imata? Qhawarisunchik haqay kikin chayllapitaq kasan, pero qhipitanpi. Ya kikin chay maypis ñawirisqanchik estullapitaq. Nisan kay hinata. Porque no hablará por su propia cuenta, sino que hablará todo lo que oyere y os hará saber. Apayqa qamkunaman riqsichisunqachik. Os hará saber las cosas que habrán de venir. O sea, payqa riqsichisunqachik qamkuna manaraq riqsinchikchu chayta. Willasunqachik. Chay t'ukuna imasta nin. O sea, convienewanchikchu manachu Espíritu Santo nuqanchikpi achka kanan. Convienewanchik, ha, yachachinawanchikpaq. Riqsichinawanchikpaq. Chayraykus creyenteqa nuqanchikqa entiendenchik Diospaq palabrantapis. Manachus Espíritu Santo kanman chayqa nuqanchikqa qhasitacha periodicota hina leykusunman Bibliataqa. Qhasillata kutikipakullasunman, ni imata entiende. Chayraykus runasqa ninku, leeni Bibliata pero ni ima entiendenichu. Kicharini Bibliata, letra, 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 ima entiendepunichu. ¿Ve? Pero qanwan nuqawanri entiendenchik ichari. Misk'irichikunchik. Imarayku? Porque Espíritu nuqanchikmanqa willasawanchik, yachachisawanchik. Ah, pero chay Espirituqa mana chaykamallachu chayan, ah, astawanraq payqa ruway munan. Aleluya. ¿Entiendesawankichik? Mana entiendespaqa niwankichik, mana lluqsipuypis nispa. ¿Eh? Aleluya. Gloria a Dios. Entonces, ajinata payqa nisawanchik. Qankunaman riqsichisunqachik k'achamanta. Kunantaq parlarisunchik maychus convencenqa pay nin. Ah, imamanta convencenqa? Mayk'aq convencenqa? Qankunata hayk'aq pasasunkichikchu kay? Runamasiwan tinkuspa parlarinkichik. Ninki qanqa, runamasi Diosman k'achkakuwaqa, iglesiaman rikuwaqa. Chay runataq ni kasu ruway. Na, ni hayk'aq, ni kasukuq, ni uyariq, huq'arallapuni. Chay huq'ara mana uyarikuqllapuni. Pero maypachachus kay espíritu payman chayanqa qampaq parlayniyki niqta chayqa, payqa puñusqamanta hina rikch'arinqa. Ah, aqnaraqchu kayqa. Chay pasarqa nuqanchikwanpis. O qankunaqa unayman pachachu creyentes kankichik. Creyentes punichu paqarikurankichik kay pachapi. Mana, eh? Nuqapis waynaña, casi 23 wataypiña Cristotaqa riqsikuni. Chay parche recién entiendeni, ah, aqnaraqchu kayqa, chanta imayna luqt'u karqani nuqa mana entiendenaypaqri nis umayta karikuni munasqa waqay. Chay, mashkakucha ana pasawanchik. Pero kunan riqsiytawanñaqa nichik, kay hina k'achitu kasqa, kay k'achitu parlan. Usunqituyqa t'ikarin kayta qhawarispa kusirikunchik kunanqa, eh? Pero ñawpaqtaqa mana. Ah, haqay aleluyas. Ah, rabiachuanku nuqataqa. Chinkankuman haqaykunaqa. Ve? Es que mana ñuqanchikman espíritu hayk'aq parlayawarqanchikchu. Mana kicharirqachu chay entiendesqanchikta, entiendeyninchikta. Wisq'asqa, tapasqas ñuqanchik kawsarqanchik. Entonces payqa chaypaq kash convenceranin. A ver, qhawarisunchik. Tal vez qam yuyankichik llullakushan kay pastor maypi chayta nin, nispa. Qhawarisunchik haqay. Juan apostolllapitaq kashan hatun t'aqa 16 chikllaynintaq 8. Capítulo 16, versículo 8. Cuando Él venga, convencerá al mundo del pecado, de justicia y de juicio. ¿Ah? Pay hamuspaqa nin convencenqa mundota maychus chay ruwaykunasninkumanta. Ah, entonces pay chaypaq hamurqa. Chayraykus predicadores, pues mana nuqayku predicadores kasqaykuraykuchu runasqa conviertekunku. Mana. Sinoqa Espíritu Santo ruwan chay llank'ayta. Chayraykus brujumanpis parlaykun, brujuq sunqunman chayan. Brujuqa nin, imaspi purisharqaniri? Kay k'achitu kashan, saqin sonserasnin wich'un ruphachin, hayt'an, chinkayuchin may qaqasta, ya, Diosman chimpakampun. Porque ruwan chay llank'ayta Espíritu. Aleluya. Chayrayku nuqanchikqa munananchik tiyan astawan Diosmanta. Gloria a Dios. Siga parlarillasunpuni. Chaykama tawa kinsallataraq parlarinchis. Kinsawanraq kashan. Chaypi astawan ashkaraq kanpis. Chaymanta nillantaq Espirituqa imata ruwaq kasqa? Sunquchayta yachaq kasqa. Sunquchan. A ver, mashka kaypi llakikuy yachankichis. A ver, uqharichis llakikuyta yachaqkuna. Makisnichis uqharichis llakikuy yachaqkuna. Wakin ma llakikuy yachankuchis, mana, wakinlla. Nuqapis llakikuy yachani. Ar mashka waqay yachankichis kaypi. Mas waqay yachani. Pero mashka kutispa ajina sientekunchik. Mana creyente kasqanchik nuqanchikqa, manaña llakikuqkuna, mana llakikunchis. Pero maypachachu chay Espíritu Santo hamun nuqanchikman sunquchaykuriq. Rikch'akun hina llusq'uriwasunmanpis hina, ama llakikuychu way. Qanwan nuqa kashani. Atikunqa kay, atinki qan. ¿Ah? Entonces sunquchaykuriwanchik. Entonces allin kashan pay, pay nuqanchikpi hunt'a kawsarikunan. Espíritu Santo. Qankuna kay Perú llaqtapiqa nin ch'uwa espíritu ninkichik, chayni? Ari. Entonces nuqanchikpiqa chayqa phullchirinan, wasaykurinan. Chay pachataq nuqanchikqa tarisunchik paypi sunquchayta. Maypachachus pruebas chawpipi tarikunchik, maychus kashan ch'inqus. ¿Entiendenkichis imachu ch'inqu? Pecto. Problemas. Ah, eso es ch'inqu o pecto. Problemas. Tukuy imaymana laya. Kaymanta llaki, haqaymanta llaki, haqay willallawankuta ujinata, ay kunan nuqay manasaqta. Runaqa uman hap'ikusqanpi, chayras nuqas kay q'ara pampayushaniña kay hapaqayta munasqaqa. Porque umanchik hap'ikusqallanchikmi raskarikunchik, kunanri manasaqta. Llakiy nuqanchikta p'ampaykushawanchikña. Pero maypachachus Espíritu Santo ashka kashan chayqa, achay llaki ukhupipi sunquchaykuriwanchik. Ichari hunt'aykurichiwanchik, watiqman kusirikuy qallarinchik. Entonces allin kashan payqa nuqanchikwan achkhamanta kawsarinan. Chaytaq kashan kay hatun t'aqa kashan 14, según apóstol Juan, Juan capítulo 14, versículo 26. Así dice aquí, más el consolador. Ah, o sea, Espíritu Santoqa sunquchan. Hunt'aykuchin chay llakisqa sunquman kusiyta. Watiqman hina qhawarinanpaq chay runa. Entonces payqa consolador. El Espíritu Santo, a quien el Padre enviará en mi nombre, nin Cristo. Chaypi qhawarinchik, chari. Chaypi kasallanta astawan ñawpaqsitupi, capítulo 16, versículo 7. Juan capítulo 16, versículo 7. Pero yo os digo la verdad, os conviene que yo me vaya, porque si no me fuera, el consolador no vendría a vosotros. Ah, consolador. Chayraykus creyentepaqqa kapuwanchik huk sunquchawaqninchik Espíritu Santo. Aleluya. Siga ñawpamsun. Payqa yachachin. Ah, yachachin. Chayraykus creyentes ukhupi wakinqa qhawarinku aqnata noqa rikuni chaytaqa. Huk qheshwa a veces parlay qallarin Diosmanta. T'ukuna imasta y runataq riqsin chay runata. Y nin, maypi yachamun haqay runa chaykunastari. Pay noqawan khuska yachay wasiman huk k'utitayuq rikuqqa. Manas medio burrito karqa, pero kunan maymanta pay yachan chay hinatari t'ukuyta qallarinku ichari? O manataqchu? Claro, pues, es que maypachachus Diosman hamusqanmanta pacha chay runaqa yachayta qallarin porque Espíritu Santo paymanqa yachachin. Yo creo que usted conoce a Juan Romero, has debido en Juan Romero en Transmundial, como esto, este, en Estados Unidos trabajaba en una radio. Juan Romero. Mexicanos runa hina karqa payqa. Payqa nin yachay wasiman papasusnin churasqanku. Kunan papasusnin yachay wasiman churaqtinkuqa watas watas rikuqnin yachay wasiman ni imatataq yacharqachu. Ni leeq, ni qillqaq, ni ima. Chantaqa yachachiqnin profesora kaqqa nisqa, Juanito, imanasaq qanwanri? Qanqa mana valenkichu ni kinsa cacahuatespis. Aqnata nisqa. Kunan paytaq sientekuspa chay hinaqa manaña risqachu yachay wasiman. Chantaqa huk p'unchay nin llaqtanman hamusqa huk predicador, Diosmanta willador. Kunan paytaq predicasqa chaypi kay Juanito Romeroqa risqa chayman. Uyarisqa predicaqta. Predicadorqa nisqa, hamuy qan, Dios munakusunki. Chantaqa payqa chimpasqa. Nisqa, tatay, kay predicador nin valeni nisqa. Pero profesor noqataqa niwan, ni kinsa cacahuates valenkichu niwan. Kay noqa ñawpaqaykiman churasqa kay kinsa cacahuatesitusniyta. A ver qan imatachus ruwanki. Aleluya. Pay ajinaman convierte con Diosman. Chaymanta ñawpaqmantaq payqa entiende qallarisqa Bibliata, predicador internacional. Aleluya. Es que Dios nisan chayqa hunt'akun. Payqa nin yachachin Espíritu Santoqa. Mashka qheswas mana hayk'aq chayarqankuchu yachay wasiman. Qheswas mana yacharan chayarqanku yachay wasiman. Ni qillqayta ni ñawiriyta yacharqankuchu. Qankuna ima ninkichiktaq ñawiriyta ninkichikchu leeyta? Qheswapi? Leey. Qhawariyta. Ñawinchay. Ñawinchay. Entonces, mana yachanku ni ñawinchayta ni qillqayta. Pero paykuna sapa día ñawinku qhawanku, hinata kicharinku. Radaman kicharinku, kicharimullankutaq. Kicharimullankutaq, waqman kicharillankutaq. Sapa kuti, sapa kuti. Hinamanta hina yachay, yachanku ñawiriyta. Ni hayk'aq paykuna chayankuchu escuelaman, pero entiende qallarinku. Pi yachachin? Ah, Diosmanta hamuq espíritu chay runataqa chay warmitaqa yuyaychashan, yachayniyuqman tukuchishan, entiendechishan. Chayraykus payqa nin yachachin. Gloria a Dios. Chaymanta nillantaq payqa yuyarichin. A veces noqanchikqa q'awmitus kanchik, chay. Qonqaqkuna kanchik, qonqarqunchik. O qan yuyankitaqchu, a ver, qayna wata kunan p'unchaypi hina imata ruwarqanki? ¿Ah? Yuyakunkichu? Mana, eh? Qonqarmanchik, hasta a veces qonqarmanchik ima p'unchaychus kay pachaman hamusqanchiktaqa qonqakunchik. Qonqadores kanchik. Pero nin kay Espíritu Santoqa noqanchiktaqa aún yuyarichiwasunchik. O sea, noqanchikpi kawsanqa payqa chayqa ashkha beneficiota noqanchikman apamuwasunchik munasqa wawqey. Chayrayku kunan qhawarisunchik haqay Juan apóstol qillqarirqa chaypi hatun t'aqa kashan 14 iskay kaq partenpiña kayqa, capítulo 14, versículo 26 de Juan. Él os enseñará todas las cosas y os recordará todo lo que yo os he dicho. Segunda parte del versículo, hermanos, para que ustedes no se pierdan. Capítulo 14, versículo 26 de Juan. En la segunda parte estoy leyendo. En el mismo versículo, en la segunda parte, ¿no? Entonces, chaypi nisawanchik, payqa yuyarichisonqachik. Chayraykutaq mashkakutispi predicadoresmanpis yuyaychay hamun, kutirimun. Paylla parlaykuwanchik, paylla unaymanpacha yuyarichiwanchik mashkha imasta. Pay noqanchikpi kashan. Chayrayku noqanchikqa faltachanchik payta ashkhamanta. Kunan mayk'aqtaq payqa pisita llank'anman noqanchikpi? Mayk'aqtaq payqa ichapis pisi kallpayuqman hina tukunman? Ninchikña kasqanta payqa kinsa kaq runa Diosmanta. Tercera persona de la divinidad. Entonces, si persona chayqa, qankunaqa niwarqankichik ñaqaqa llakikuy yachasqaykichikta, waqay yachasqaykichikta. Si runa chay paypis chayqa, entonces paypis yachan llakikuyta. Qhawarisunchik haqay Efesios hap'iypi hatun t'aqa kashan tawa. Efesios capítulo 4, versículo 30. Chay hina k'acha espirituta, chay hina linduta noqanchikpi llank'aqta, mashkakutispi nin, noqanchikqa llakirquchisunman. Aleluya. Efesios hap'iypi, a ver. Ima nisawanchiktaq kay qillqa? Ñawirisunchik kuntitampuni. ¿Ya? Nin ajinata. Apóstol Pablo nin, y no contristéis al Espíritu Santo de Dios, con el cual fuisteis sellados para el día de la redención. Ama qankuna llakichinkichikchu payta. Kunan mayk'aqtaq pay llakikuntaq noqanchikpi kawsashanña chayri? Maypachachus noqanchik mana allintachu kawsanchik. Saqra parlayniyuq kanchik. Saqra yuyayniyuq kanchik. Mana payta uyariqkuna huq'aras kanchik. Espíritu Santoqa mana hayk'aq noqanchikta qhapariwasunchu. Noqallanchik kanchik qhaparqachaqkuna. Noqallanchik kanchik toreaqkuna. Noqallanchik kanchik siminakuqkuna. Payqa mana. Payqa k'achituta parlan. Waway, ama chayta ruwaychu. Ma convienesunkichu. Waway, ama kayninta hana ruwawankichu. Mana allinchu. Payqa parlashan. Pero mashkakutis noqanchik paytaqa huk k'uchupi hina kachinchik. Chayraykutaq mana payqa noqanchikpi ashkhamanta manifiestakunchu. Chayraykutaq payqa mana phullchirinchu nitaq hunt'arpanchu. Entonces chayta noqanchik sumaq yachananchik tiyan. Kunantaq ña tukunapaqña risun chaqay ñawpaq kaq apóstol qillqarqa apóstol Juan, primera Juan capítulo 2, verso 27, chaypi imanintaq. Kikin apostollataq k'amirispa nin, pero la unción que vosotros recibisteis de él permanece en vosotros y no tenéis necesidad de que nadie os enseñe, así como la unción misma os enseña todas las cosas y es verdadera y no es mentira, según ella os ha enseñado, permaneced en él. Ah, paypi qankuna sayaychikpuni. Entonces, Espíritu Santo, ñuqanchikta guiawanchik, ñuqanchik willawanchik, yachachiwanchik, convencenqa, chanta sunquchawanchik, chanta yuyarichiwanchik, chay paytaqa sumaqta ñuqanchikpi waqaychana. Paytaqa munana astawan, astawan. Ñuqanchikpi hasta phullchirinankama, hunt'arunankama. Ichari? Porque chay ñuqanchikpaq allin kashan. Pero ñuqanchik mana chayta aqnatachu qhawarisunchik chayqa ñuqanchikqa pisi kallpas kasunchik. Porque Diosllapi kashan kallpaqa, que Espíritu Santopi kashan maychus chay atiyqa munasqa uqay saqra supayta thasnunapaq, thuñinapaq ruwasqasninta, t'ipinapaq watanasninta. Chayrayku munasqa qhichwa masiy, Diosman mañarikusun. Pay haywanawanchikpaq hatunmanta kay hunt'ariyta Espiritumanta. Chakiman churakusunchik munasqa uqay. Hanaq pacha Dios tatanchikqa qhichwastapis apayachay munawanchik karu llaqtaspi, atiynin ukhupi, mana castellanosllapaqchu kayqa, sino ñuqanchik qhichwaspaqpis, qhichwa parlaqkunapaq. Pipis kay huch'uystupis hatunpis, yachaypis parlayta amapis anchatachu yachay, pero ñuqanchikpaqpis kasallantaq kayqa. Chakiman churakusunchik munasqa uqay. Chiqamanta ñuqanchik munanchik paymanta hap'iyta chayqa, qayllakusun payman. Si qam munanki kay ñawpaqman hamuriyta chayqa atinki chimparimuyta. Porque Diosqa haywan chay espirituta atiyniyuq ñuqanchik kananchikpaq hunt'asqa paymanta. Qhichwa masi, warmichu kanki, qharichu kanki. Payman chimpakuna kasan tukuy ñuqanchik. Aleluya. Santo Dios. Santo Dios, aleluya. Qhichwastapis qhawarisawanchik Dios. Qhichwastapis uqhariymunawanchik Dios. Ñuqanchikpis atisunman saqraq contranpi churakuyta. Ñuqanchikpis atisunman saqra supaykunata qarquyta. Pero chaypaqta faltachanchik Espíritu Santomanta. Ñuqanchikpi hunt'a kanan. Ñuqanchikpi ashkha kanan. Oh Santo Dios qan kanki. Kay wawasniyki kaypi kasanku qhichwa parlaqkuna. Kay Perú llaqtapi. Ichapis paykuna maqanakunanku kashan saqra supaywan. Saqra supay paykunataqa ichapis huk ladoman churayta munan. Oh Santo kanki Dios. Oh poderoso Cristo Jesús. Oh Espíritu Santo. Oh Espíritu Santo. Oh, ven sobre nosotros. Oh Espíritu Santo, llena nuestra vida. Urraquemerencia. Oh, poder de lo alto, poder del cielo, poder de la presencia de Dios. Oh, llena, Dios mío, tu pueblo, tus hijos. Llena a tus hijos, llénanos a todos. Porque cada día hacemos falta. Espíritu Santo, Espíritu Santo, llena nuestras vidas ahora. Kaypi wawasniyki kasanku. Qharikunara, warmikunara. Oh Dios mío santo, aleluya. Urraquemerecija. Llena de tu presencia, Dios. Llena de tu Espíritu Santo. Fuego del cielo sobre tu vida. Reciba ahora en el nombre de Jesús. Hay poder sobre ti. Santo Dios, aleluya. Llena. Llena a tu hija, Señor, llena. Ella necesita de tu presencia. Hay poder. Hay poder, recibe ahora. Recibe ahora. Suelta, suelta. Suelta, que pronuncie tus labios otras lenguas, permítalo. Ay. Para ti también es ese poder. Oh, Dios mío. Toca, Dios mío, toca. Necesitamos de tu presencia. Necesitamos de tu presencia. Oh, los quechuas también necesitamos de ti. Oh, rey, hay poder. Hay poder en la presencia de Dios. Espíritu Santo. Espíritu Santo. Oh Dios, recibe. Qampaqpis kallanta Diosmanta a ti. Hapiy paymanta. Manaña iskayrayachisqa kanaykipaq. Sinoqa Diospa atiyninpi puriyta atinki qan. Atipaspa saqrata. T'ipispa watanasninta. Parlayniyki atiywan lluqsinqa. Oh Dios mío. Ministra a tu hija, Señor, ministra. Llena a tu hija, Dios mío, llena. Santo Dios mío, aleluya. Oh, llena a tu hija, Señor, llena de tu poder. Ahora, Dios mío, bautízalo en fuego. Bautízalo en fuego. Aleluya. Qampi mañakuy Diosmanta. Diosqa atiyniyuqmi. Qantapis wakichisonqa, qantapis yachachisonqa. Ama yuyaychu kasqanta castellanosllapaq kayqa. Jesuspaqpis kallanta. Porque Diosqa tukuyta munakuwanchik. Tukuyta pay qhawariwanchik. Urrakamaraykisama. Oh, Santo. Oh, llena tu vida, llena tu siervo, llena. Más de tu presencia. Más de tu presencia. Oh, Dios mío. Aquí está tu hijo, Señor. Aquí está tu hijo, Dios mío. Revélate en tu presencia. Llena, llena. Recibe, abre tu corazón. Cree que Él puede hacer grandes cosas contigo. Aleluya. Santo Dios, tu siervo necesita. Ama manchikuychu. Solamente yuyay. Dios huwananta hatuchay masta qanwan. Ama qanqa niychu nuqaqa machulla kani. Qampaqpis chay atiy kallanta. Qantapis Dios apayachay munasunki. Diospi tiyan atiy. Hap'ikuy. Hap'ikuy. Urrakamareysika. Oh Dios Santo. Más de tu presencia sobre tu siervo, tu hijo. Mana tu presencia, Dios. Saqey Dios ruwasqanta qampi. Ashka imastapas ruwayta atin payqa. Yuyayniykita churay Diospi. Sunquykita hayway payman. Payta ruwanqa hatuchik imasta. Qampaqpis kallanta Diosmanta atiyqa. Hapiy. Hapiy. Aleluya. Oh, Santo Dios, aleluya. Llena, Dios mío, tu Hijo. Raquebrecia. Hay fuego sobre ti. Hay fuego sobre ti. Llena, Dios mío, tu Hijo. Tú eres grande. Aleluya. Poderoso Dios, aleluya. Bendice, Dios mío, tu pueblo. Toca, Señor, toca. Toca con tu poder. Oh, santo fuego. Fuego sobre ti. Nuevas lenguas. Ahora, Santo, desciende. Desciende sobre su vida. Santo. Aleluya. Santo. Poderoso Dios. Grande eres, Dios mío. Aleluya. El Espíritu de Dios es grande. Él es precioso. Él es grande. Él es bueno. Oh Señor, gracias. Gracias. Aleluya. Santo eres, Padre. Gracias, Jesús. Poderoso Dios. Bendito Jesús. Aleluya. Aleluya. Toque de tu Espíritu, Señor, es grande para nosotros. Espíritu Santo, hamuynanqa hatunmi. Tukuy yuyaymanta astawan hatun. Payqa hatunchaq imasta ruway atin. Solamente qanqa hap'ikuy, iñikuy. Gloria a Dios. Gloria a Dios, gloria a Dios. Aleluya, aleluya. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Espirituykim kaypi rimapayawachkan, rimapayaykuwan. Taytay, Espirituyki rimapayawachkan. Gloria, gloria. Chaymi yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Cristo kaypim kachkanki. Irrelebebebebe, adora y adora. Gracias, papayay, gracias. Gracias, Taytallay. Gracias, Diosllay. Gracias, gracias. Aleluya. Aleluya. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqa. Gloria. Kaypi kasqaykita. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Kaypim Diosninchik. Kaypim kachkan Diosninchik. Irelebebebe adora y adora y kaypim qamta yanapasunki. Iñikuy, iñikuy. Ama simillaykiwanchu, ñawillaykiwanchu. Sunquykiwan iñikuy. Oh, aleluya. Gracias, papallay. Sanuyachiway ni. Taytallay. Fuerzata quway, sanuyachiway. Obrayki ruwanaypaq ari taytay riqsikunim. Mana imatapas ruwasqayta. Taytay runata qhawasqayta. Kunanmanta qamta qhawasqayki. Almakunan chinkachkan. Quechua rimaqkunan chinkachkan. Aleluya. Gracias, papallay. Amén y amén. Gloria kachun taytanchikman, sitiuchaykichikman ñañaykuna. Amén. Aleluya. Huktawan kusikunchik. Amén. Kay redes sociales nisqanwan. Amén. Aleluya ñañanchikkuna, turinchikkuna, karu llaqtamanta. Amén. Saluduta apachimuachkanchik. Amén. Gracias saluduykichikmanta ñañallaykuna. Gracias mañakusqaykichikmanta. Amén. Dina Morales, Esperanza, María Quispe, Alberto Bautista, Flor Inocente, Marina Rivera, Marta Rivera, Rosa Campos, Irma Huarcaya, Tayta Dios aminchasunkichik llapaykichikta, Apurímac llaqtamanta, Olga Palomino, amén. Francisco Pillaca, Arequipa, Elizabeth Cabrera, Juan Ceballos del Cusco, Leonisa Pedregal llaqtamanta, Leonisa, Tayta Dios aminchasunki, Cintia Cosme, Eddie Salvador, Luz Valdivia del Cusco, amén. Aleluya. Hermananchik María Huillca Arequipa, Ana Rodríguez Caraballo, amén. Haykan kusikunchik. Gloria a Dios, palmas para Cristo, amén. Gloria a Jesús, kusikunchikmi ñañaykuna, ari, paykuna Boliviapi huklayachata rimanku, pero haykam entenderanchik. Pero entiendinchik claro y claro. Ñuqa entiendini claro y claro. Amén, pastor inteligente pay. Amén, achachin sumaqchata, oh. Sumaqchata entiendichiwanchik, amén. Tayta Dios hinalla uqarichun, saminchachun. Qhichwapi, oh. Qhichwa nin qamkuna, qhichwa. Paykunku qhichwa. Ñuqanchik ninchik quechua. Napi, napi waka, wak, Ecuador ninku quichua. En Argentina quechua, Perú quechua. Y quechua en Bolivia. Ven. Quechua, quichua, quechua, igual chal, quechua. Hinalla quechua. Amén. Así que ama nisunchu, imaynata wakna riman. Chaynamiki rimakunku. Amén. Imayna ñuqanchikpas llutanta rimanchik a veces nin. Amén. Ya, kaynachu rimanki ari. Chayna huk vez ñuqa kachkarqani Cuscopi. Cuscopi. Hinaptin ñataq huk cusqueño niwan, ya panillay, qamqa rimanki millayta nispa. Ima millayta ari Ayacuchoqa millaymi niwan. Ha? Ima ninki? Cuscom verdaderamente millayqa ni. Entonces, aleluya, paykuna ninku ñuqayku miskita rimaniku, wak miskita millayta mana. Quechuaqa miski miski. Quechua boliviano, ayacuchano, ancabelicano, apurimeño, miski quechuanchik. Sumaqmi quechuanchik. Amén. Aleluya, kusirikunchik primer día. Temprano hamusunchik mañakununchik. Quedakuychik munaspaq. Amén. Aleluya, chayna despedikuniku. Ari, Cintia Cosme mañakusaqkum. Amén. Tayta Dios saminchachun llaqta masinchikkunata, karu llaqtamanta paykunapas mana chayamuyta atinkuchu, pero kaypim paykuna gozakuchkanku. Amén. Tayta Dios saminchasunkichik kunan ya 7 de la noche qallaykusunña, temprano hamunaykichik. Amén. Gloria a Jesús. Amén. Temprano quedakusunchik ari kayllapi quedakusunchik. Amén. Gloria al Señor. Gozakunanchikpaq ya. Chuya Espíritu vidaykiman hamunanpaq. Hinaspayki almata kuyanaykipaq. Qamkunaman nisqaykichik qallariyninpi, qallariyninpi, qallariyninpi. Ya hace 31 años qallarirqani. Amén. Manam karqachu kuyakuy quechuapaq. Ñuqa confiesakusqaykichik qamkunata. Tayta Dios yachan. No tenía amor por los quechuas. Nada, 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 nada. Aswan ñuqa nirqani, imaynataq predicasaq quechuawan? Ni rimayta atinichu, ni kuyanichu, ni kanchu carga, no hay nada. Porque no podemos predicar sin amor, sin carga. Mana, tenemos que amar. Si hay amor, eso agrada a Dios. Y hay que capacitarnos. No tenía ni capacitación, no tenía nada. Pero Tayta Dios chayna mana yachaqta. Churaykuwan chaypi, waqakustin, ñakaristin, urmastin, hataristin, atistin, mana atistin, ñawpaqman. Chay puriypi en ese proceso, gloria a Dios. Tayta Dios ninchik quykuwan hatun kuyakuyta. Llumpay kuyakuyta kay runa simi rimaqkunapaq. Llumpay cargata llakita. Ñuqa nini papallay, pitaq rinqa uqari obrerokunata. Mañakuchkani Tayta Dios uqarinanpaq. Chay qampas kuyanayki almakunata rinayki. Amén. Apoyananchikmi. Wakinkunam pan llaqtakunaman kutirimun mana kanchu ni mikunanpaq ni zapaton imapas kanchu. Necesitan colaboración. Ñuqanchikri tiyarunchik templonchikpi, ay, kayllapi, pero no hay amor por los que están afuera en la obra misionera. Amén. Chaymi ñuqanchik tarpunanchik cosechananchikpaq. Tarpunanchik cosechananchikpaq. Los campos siguen abiertos, las almas siguen salvándose y nuestro Dios tiene planes contigo todavía. Cristo te está llamando, amén. Por eso kay ni taytallay, dame lugar. Si tú hablas quechua, tu lugar es el quechua. Imatam pierden castellano ukupi. Es tan sobrantes castellanos, pero quechua falta achkan. Quechua hace falta. En todas partes hay. Tukuylapi quechua kachkan. Limapi, imaynaraq Huancavelica, Ayacucho, Apurímac, Arequipa. Achka, achka. Un abrazo para todos y hasta la noche. Tutakama, amén. Tupasunchik. Amén. Ya faltan pocollaña. Sayariykusunchik. Aleluya. Pampachaspa kusikuyta quku. Dios Tayta qispichinqa mirayniykita, atiynin kuyayninqa mana tukuqmi. Dios Tayta qispichinqa mirayniykita, sapa wawapim kachkan saminchakuynin. Dios Tayta qispichinqa mirayniykita, atiynin kuyayninqa mana. 31 wata. Diospa qispichinqa mirayniykita. Kay 17 hinaspa 18 punchaw octubre killapi. Iskay horario nisqapi. 9 tutamanta, chaynallataq 7 tutaykuqta. Hamuychik, Avenida 28 de Diciembre, 145, Urbanización San Pablo, San Luis. Movimiento Misionero Mundial San Pablo.